Mai vatolu amo, Samoa ia manuia le nei aso. There's plenty of fish in the sea. There's plenty of trees in the wood. There are also plenty of birds flying in the sky. There are also pretty girls, but the only one I love, and that's the one I love and adore, is the girl from Samoa. Ai sili ai oi la fele, ole la du Samoa, mate mai la tu pua, bete no ale moa. Ua na o le radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
langi ma mea ua tumuai o ale le ia. O le atu lau mai o na nofo ai. Awa o ia lava na whaavaina i lunga o le sami. Ma whaamaua i lunga o vai tawhi. Ina whaaya i lunga o tau ulu o tau whaitato ai. Ia whaaya ina i lunga o tau pui o le whaamamaue. Se i ulu atu ai le tupu mamalu. O ai ele nei tupu mamalu. O le li o au. O ia lava. Le tupu mamalu. Boa nei Taeao na mātou whape atu ia vi ia oe le tupu mamalu. Wa mātou pese o vi inga nei Taeao. Se i ta ua tuai le loto ua tumu i le fia ma le whawhetai. A wā o le nei fo ua mātou au lia le nei Taeao. Taeao sing ma le Taeao te toa o le aso faua e au mai. O le ngatai na mātou pese o vi inga ua mātou wifo fo i o luma le nei Taeao sing ma mātou whampe atu e pa ia. Pa ia lava oe le tupu mamalu. O oe o le atua mamana, o le atua sili ese e pule ao oe i mea umalama. O le loa lofa ma lo wha maoni, ma lo anga le leilo mātua tua, e tu maulava o ana nafi o le so Taeao, e o le ngata anga o mea umalama. O oe o le tupu ma le lii o lii, o le tupu e soifua ma le vavau e o lava i le wha vavau. Le tua oe la elevi ingon ma manu le tua oe pulupulu. Le matango fie. Ta maua mātu whaftai. Lau mea lofa o le ola fau o mātu maua nei Taeao. Lau pule lea. Lau lea lofa o le fau o mamori ma te mai. Ia le fau launga le tunu le nei Taeao sing. Wai whapopo ali nei asu fau do lātu si fua mo mātu nei ola. Mātu o lia li nei as tofi was fultonu ia yaso le masino mati. Mātou whalaunga nei tau sanga. O le mātou malanga nei yaso lo mātou tua e le ai lava se tasi mātou te malu ai wana o oe. E le ai se tasi mātou te manui ai wana o oe. Wa mātou tu inatua i o aolo mātou tua. Mātou whalaunga nei yaso. Tau te mail malanga a whai nei. A o le tia whaiva le a whengai ma le tunu le nei yaso whaua e a mai. Mātou te manatua pēr Samoa le tunu pele le mātou te talo. Anga le leilo mātua tua. Se i lofa nei te tai o le tunu. Se i loa na wha maulalo i ante oe. Ma ta lia la wami o tonu e te tai ai. Samoa o wā se manuia mo a Taeao. Manuia nei o mātua a inga. Manuia nei o mātua te ngata umai le ngata i Samoa. Wha pena fo i le lala ma le pāpa awa iso se vaenga o le nei lalo langi. Mātua talo lo mātua tua. Neso vaenga nei lalo langi o lo whapenao na whatia, whalawelawe whanatura o whanoa iola o tangata, mātu walauta mā, o oea o le matai o le matangi, na o sauwhetalenga lava, o na while mua i lea. E iei le while mua oelo mātua tua e leo le hoi nai, le nei lalo langi a toa. Lo whangia nei mātu whanauta mā, atu inatu lātou ia o onga, stay mo nei Taeao, mātu walau, lau fio le paolo lo walofa. Le lo ina wa maluti aina ya mātou whanau. A o sa ili le poto e ala i a onga whamuri i whaiva. Lo whia ngai malim tamaitai whaia onga. Lo ngafa ma le o ina na ya mātou whanau. E mana tua pēr le tapu inga ma talo mai na ya mātou mātua tua sino le tunu i malu maota malawa. Nei Taeao. Te tolu aina la tolu le māwhana whanau lawa lofa. Se maua i peolo lātou se fua laule le tino sili lava i le nganga. Be umala whara mātou whaira ni aso whau, lo mātou atua, ia mātou whaia lava ma le wha maoni, ma ia whaia ina ia whoi lewi inga ia te oe. Ta māwha mri o maile tau tua rede sa mora ni aso atoa, wa mātou wole mātou walau i nei mea malawa, e ala le swafa mana malo Yusu ke riso, lo mātou wari mara mātou wha aola. Amen e.
leo mamoi le lei o le viinga le tua langina la pese a le CCJS Youth Choir mai whangatongo America Samoa le tautua mo Radio Samoa for lima i watoru a mo. Ina wata tonu le tu lai ono. In this update, the waiting game continues for Scott Watson and his bid for parole. Watson was sentenced to life with a 17-year non-parole period for the killing of Olivia Hope and Ben Smart in 1998. 4 psychologists spoke at his 6th parole board appearance yesterday and were split as to whether he should be released. A decision is expected before April. Also waiting is Labour MP Pini Henare after his appearance before Parliament's Privileges Committee. He appeared because of his haka in Parliament in opposition to David Seymour's Treaty Principles Bill. Henare is standing by the haka itself, but has apologised for stepping out of his seat to deliver it. A ruling from the committee is forthcoming. I don't have any particular outcome in mind. I'll wait for the committee to deliberate and I'll take what comes. Winston Peters says a wide range of international issues will be on the agenda when he meets with United States officials this week. The Foreign Affairs Minister leaves this morning for a visit to New York and Washington, D.C. Here's senior political reporter Sophie Trigger. Winston Peters has meetings with members of the Trump administration, including Secretary of State Marco Rubio, and says issues like Ukraine, Gaza and the Indo-Pacific are likely to come up. The threat of new agriculture, steel and aluminium tariffs may also cast a shadow over meetings, with the Australian government already failing to secure an exemption. Police are investigating on behalf of the coroner after a young girl was hit and killed by a train in Waikato's Matamata yesterday afternoon. It happened near the intersection of College and Firth Streets about 3:15 p.m. An Australian man has lived for 100 days with an artificial titanium heart while awaiting a donor transplant. It's the longest period to date of someone with the technology. That's news. In sport, all white, Costa Barbarouses has revealed his motivation for playing at football's 2026 World Cup. The 35-year-old's in the New Zealand squad for the Oceania qualifiers next week. Barbarouses missed out on the last all-white side to reach the 2010 edition and has speculated that one reason involved then New Zealand and Phoenix coach Ricky Herbert. It had to do with me leaving the Phoenix to go to Brisbane and, Ricky holding it sort of against me a bit. On the sort of scale of, or the basis of other players that did go, being semi-professionals and stuff at the time, maybe I should have been in there. Basketball's NBL has opened with the Hawke's Bay Hawks trouncing the Indian Panthers 112-78 in the latter's maiden appearance. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Ele swafa manu malo lo tātua ri whaolo i suke riso le o tātua maua i le nei tai au fau. E mo moe no whaata lofa mo whawheloi mo whaatu lima le amate le lava male whaalo alo sa mo lo watu no pele. E le pa ia malima malo lau whaafunga anga le nei tai au sengi malo le sui fua manuia. Ia whamalo fo le tunu ia le folau o mai ese i tātua langa ina whaatasi. Ia vi inga le tātua tua le nei tai au awa o telefo i tale manua i titi malaina o tātua o le nei aso o le aso fau le aso o whaia le tua tātua te ori ma tātua fia iai pat patia le anga le lei o le tātua matai sili le langi lona lava alofa o mumoli mai ro tau si fua mana mātua malosi ia ma tātua sila whaia i fōi manuia le nei tai au ai le o mala e vi iai lo tātua tua whaftai le tua moli mai lo tau si fua mana mātua wala ia ma tātua o lia le nei tai au fau o le astofi le nei sfutolo ia so mati o le tātua folauga o le lua fe lua se fulu ma le lima ia tau tai mai le tātua tua le tātua folauga na nei aso ma tātua folau le lao lona alofa ia o tātua iai le nei fo ia so fau se mai lau whafonga o le porkalave maro le tai hau le pwede Samoas Falima iwa tolo amo lo to ona nei te vai meni ia whapena fo intinio le tātua Facebook ma le YouTube o Rida Samoa Sarah Tasi Patea ma le whionga pesta Algel Sio tau tuina o ese pa ele tula eiva e le tai au nei ma lole folau manuia le atunu tātua ave pele vi ingo le tātua tua ia wa tātua
Papa yatu le tele me o lo tupu le nei lalolangi, so wa ina il fo launga, e le nei fo i mai tau te usanga o tātou iai, a o lo malu tia pelo tu se fo maramato malosi, i a o lofa o le tātou matai i le langi. Ia, o le wha malosi au lea mo tātou le nei Taeao, o lona whaita wina e wha peretania e wha pea. If you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, you have to keep moving forward. Ole whaitau lea mai stasio tangata lau loa lau langi Martin Luther King Jr. A whasamoa, a le mawhaiona e lele tamoe. A le mawhaiona e tamoe, savali. A le mawhaiona e savali, tolo tolo. Mai nei mea uma te whaia, o le mea silisili ona tāua, o le angai i luma. Ia, o le lui taunu nā mo tātou, i le nei aso fau, ala wha mai le tua tau taili tāna whalaunga, o le whai aso, tofi o tātou o ia.
Whamaoni lo for pese malawa pese le heart of worship e te ioi mai amene le na fo pese manaia sa o le o au se lau 5% le whamaoni o lo tel tununga e lo whamaoni le tua o whamaoni le tua lo ka ko mo ngi kai afo es fultasi mo tele July ono 9 minute o musika sui fei filoise fa fia o le nei Taeao Amar se aufo le tino le lo su tu manga wenga o nei fo Taeao fo te kwata le fitu le Taeao nei o nei ngalo ia oi fa ava no mai so temi mo le taro klame a reto le mai pasta la fa le copa tanto Malu Taeao fo le nganga na mo le nei fo ia tofi today in history data va mai body mena tupula sus futolo mati a le taina e le fitu e le Taeao nei fa po telefone ngara Britania pe tana fitu le Taeao nei taro klame a matala na nei fo Taeao ai se itato va vai tu la ngoi lumana wala nei fo Taeao fo Papa tu le taimo le Taeao na paula vai ngo le tau poloka ma le vai ngo le Taeao o le va kumeo ma whenua pai. Paua na le vai ngo le tau va tau poloka ma le vai ngo le Taeao le malanga le malai ba lele i le State Highway lua se furu a tasina vai ngo ele o poloka fo ile mkwa kuwa ya la wo pisi nda la fo pisi le flow the traffic le taimo le Taeao tau fiolo fo ile Papa ya to State Highway 1 Bar Green Lane, New Markets, Faisi Poloka like Titi Lava, a life flow I slowly flow the traffic. Pound on buying a lot of PC mail traffic late time will tie out by a road work sport on wing for Iluna Walla. Tele in Fakabino Solai or a did Fasinoma Fasinoala, Yay for Lily or not too long or young and wing all fight. So all the matter Pitanula for a Lamela Ele Waikomet Cemetery. Ia amato ia malanga mai tuatu o le vangala e Sunny Bay o le whaasolo atu i Henderson. Malanga mai la ngai mai i Newland. E ke ka milo la ngai kua i le sipiko o Glendine. Ia ngā whakua o mai le lalo le pito i lalo Waikomete Cemetery. Mō ringa iei. Ia ngai anga vare mai le mai saurola i. Ola uka mero sanga ngā orka iau. Wa whamana tuatu nei vaenga na ina ino fōtai le tunu le nei taimo le Taeao. Ai o le tātu le potia matana mai rungo le wala nei Taeao. Mari ele alusu le tunu i tūte ma whaiva o le nei fōi Taeao fō. Tasi limoi vatu, amo. Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau i aso taitasi o na o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua fitu. O le vainga mata i le tala o le tau nei fo i Taeao fo tamaki makaura au ke lani no whanga whaasala langa Radio Samoa for lima i le Malu o le ea. I le nei taimi o le Taeao winga whama wino le tau mo le neas tofi. O la whaasolo ina awa o le tau e pa unai wanga ni so taimi whaasolo on langi de lei. I le awa uli ma le whiawhia na nei luas fumar whaara maurunga na hai whanau i ele pepena le ea mo tātou le source food fine o na mawalalo. Taeao pe au lia o le asu suru matanga o fia le la le tila vaenga o au kilani. Tusa le lei le pepena le ea o le soma Taeao. Luas food fine o na maurunga o le vaenga i o tuatu. O le manea fo le sula le la le tila vaenga o au kilani le asto nai. Whaasolo na langi le lei fo i le asu saa. Langi leile so for va so for detail time pa wai nai wanga ni so vai ngo au ki lani fa pena mala so lua langi leile for so lulu ora na va ya so lu mara yatu fa mo mo na la vai tau tu na mai mo le nei time Taeao o le tulanga masani a o fanga solo ia le tau tu already Samoa ma le por kala me Malu le Taeao ala fa tar va vai ile tulanga o ile tau tu si vai ngo ni sila pa pena for tau i Samoa ma ni so vai ngo o le kelope tala o le tau already Samoa na tu fa longa ale Pacific Finance Ua loa le tautua le Pacific Finance i nonga tupe mo so se wha moe maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whainga malolonga, ba so se wha lawe. Apa laine lo le Pacific Finance.co.nz, pe bala au le oval se lau fitu whawha, lua fitu, e talo sanga sauna nonga tupe i le bao le 5 se lau tala, ma le lua se furu hawhi tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz, ai tasi le tu lai whatali e se tali, e iai inga whabitoa, bala au lo le Pacific Finance Limited ile over salau fitu fafa lua fitu over salau fitu fafa lua fitu. Sepuluh lima bola apa bocele Julai ono aswao lela tanga mo Felisa Mikaele mama nga tabi tama yona tana on pese te talaina fa fi fianga rena Samoa nei Taeao. Atulu anga juta bangar wenga Taeao fo fa balo si mai ona fa ka fikio le yaso wakako ia.
Manuia o fai vara nei aso. O su fia, e sa ko mubu. Malon se fo.
Whaawiwhianga o le Taeao e naua lua se fulu ma le lua o tele tulai hono le whaafonga le Polokalame Malu o le Taeao Radio Samoa Sfalima e batolu a mo se whaatalofa le tara Polokalame e paanga o leo whaafelo e mai ma whaatalofa mai ma good morning mai i lungo le tara Facebook ma YouTube a le Radio Samoa Malu la versi fo manuia whaafatai le teria mai o le tautua i tono lo maota tono ta vale tono whaafaiga ruenga ia lungo le Facebook ma YouTube a Radio Samoa lo tara whasotai e le nei fo e Taeao fau terrain na whaatu nei Taeao whaapena fo i Rocky Rumble alo la versi fo manuia le nei Taeao fau manongi efu alo sis o a mai Taeao Malu la versi fo manuia Caroline Tuala socio mama Malu Becklich good morning Malu la versi fo manuia nei Taeao your tana Caroline Leafy Malu la versi fo manuia e ainisi o paanga leo te vavai atu le whaatalofa mai i Samoa whakariso ki kilo a lai whaatalofa mai o I think whale la tai kilo aku i o te tilo nei o ele tangata whaatalofa mai o i whale la tai yes whaalawa au pio tai Malo se fo manuia whawtaile whatas mai le nei fo i Taeao fau miu e whaamosa malo se fo manuia ta tolo whafo mai me le pone nei Taeao so ki kilo ku paanga ma sangi ai ka ko kalan whaftai amosa malo lava se fo manuia mal telo paanga whatas mai nei Taeao mangele east papa to mama ko se sifo malo lava whaftaile whatas mai e le tarpo klame e le nei fo i Taeao fau o nisio mea tupu tono New Zealand Talfa no noa ye si tani titia o ngalen umolo na ola is fa lave tau no fo afi lo mata tele lope to tele ni so tatu Samoa la le vainga o New Zealand ole vavayati fa mo bongo le kwata tele tolu ara nafi sala por te milo tu wa o ngalen tu pol fa lave lea sa tau no ia ta vale farmai ia lenga te leo helicopter se lua ia fa pena fo initial la tau fa ia ngalwenga la vea aina umai la volona ola ile au oli nafi olo o tu mau pe ona fa yesus wenga leo sa ia polenga na vaveona senle email mai ile a onga mata intermediate ona sa initial matua na popole ma valaula onga o le ma waltala na umale ola sta maji cha onga pe mai le intermediate a pe taina bavna send le email ya mata watu yai ele o sta maji mai le intermediate mata o sta maji mai le korisi mata so o le fa lavena na tupu na fi o fa wa peso so nga leo ele o mautino tonu po la mafu anga na la yona la vele le fo identity ele no fo afima o mailo na ola ele ala sora nafi so vava atu ili poti santa punia umaya left sota ingo awala College Street yama Firth Streets ele sora nafi e autom failio leo tu fatsia uma famtalanga se ima tonu le amafuanga ya na umaile ono sia fo i tenititi Marco dise mata ona fa lavena le sora nafi o te lo fo i ele lei fo ile se fa manatu ia tatou o ele lo tatou le me tupu ai manaya fai mo musu pe tatou matu e nei fanau ina ia utangia le saunga le mo ila tou ia mai se lava nisi o lo po la tu fo afi ia ustaile lei e tu la fono mata iala iso se vai nga po ele fo afi ia ma vai nga pena ele lei e fa manatu fo ile ila tou ina ia fai ona saunga le mo nei fanau te lo ele ustale fi file mo nei matua fa te ia foi ile falo lavi ia pona ile so nafi e mata so o tu langa na male tala la mai ia fa o peso so nga leo sa ta puni o mai ia ba nga yo awala pe on tawa e lo sa nafi ona le nafo e fa la lave te lo pe fa o le a onga le kodise mata ile so ia na fa dia foi le nga fa no le pule mala a fa ia onga ia ona le mo le tala ia lo avatu foi support ia bainga with soswani bona matua ia me se fo ona ia ainga o sia titi na umolo nola e le so nafi ia mar kolise mata kwata tele tolu ile fi nafi o e sira fi la langi ma tu langa le ia o fata wa inga o lo la langi wa fi tele talon tu le maile president of America Donald Trump ma to fo tasile o bainga o lo no ia Donald Trump ia pe ona fi Canada o len faina lato kaunga upu Donald Trump wala si lunga ia le tariff
o ko wa mea mako ar mingi nga mai tono Amerika le 25 ya saurukari mai o ya lela si idunga fo isia mako fo ivaenga 5 mai Donald Trump okay fine lela ko ku fo lunga sia mako e kusa ile ko la ya press king of America se metas ai o lela o tawa afia troi ma Australia li potil tamai ona po le sa fa de tali Australia pe e maua se exemption ia po se ava noa le afia i lātou mai i tariff ia wa matu e Donald Trump i laulangi atoa. Ai wha mai le whamatalanga, sorry, e le ise vaenga e ese Australia, mai vaenga uma ise vaenga laulangi. So tasi le vaenga o lo o awina Australia e tono Amerika, e le ngata rua mea, i ala mingi fo. Alela mai Donald Trump, sorry Australia, e kukusa uma o komba vaenga uma laulangi. Ia ele tulanga ia ele tariff follow to natu ya to ele ese o ko ese ko lo langi o le kaua mo le trade war o lo fai lo langi a tori le vitamin nei ia talon tu le mai le president o America ka feferi maka ki ele lo pe ke wa afie maka ko New Zealand Skype ia al polinga tele na lo ia tele o teno o la tu o lo aveina tono o America tu langa le tariff po la fonga e tonge ka waka ka lo fai Lei, nos fulvalo challenge lai ono. Waino, ka mai ki waring konge wa mai amelia fa moana waring tone la fa tu mo to uma fa fa mai la mo le Taeao. Good morning.
tolu amo. Radio Samoa. Kasilima i Vokuru Amo. O lea ua tatalaina nei whaatalanoanga mō fuafuanga whaaltausanga ala pūlenga nu o Aukilani. Mai mātou te mo o mia so manatu whaalia. Ia mautino ai o lo o mātou uia ala sao. Hanga iana il akhaveyourSay.nz/our plan. E whailo mai ei so fina ngalu. Aile ia ulia lea so lua valu o mati. E te mana o e maua se lumana e manuia o lo wā tali I polo wā whawhine. O se fulu nei tausanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au aunanga. Na whaavae le nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga ai nai ngangana a le Pasifika I le NCEA, STEAM ma le waka ama. Maua fua o fua onga taile ai ni pili a onga. Ua uti avanoa mo le lua o lua lima. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pas I le o valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. O valu se lau valu o fitu lua fitu fitu. Your daughter's wedding or their dream holiday shouldn't be a financial burden. I'm Afi at Finance Direct Limited and I help homeowners like you turn plans into reality. Whether it's a celebration or a well-deserved break, I offer tailored financial solutions to make it happen. Call me today on Oluolua o Valufafa Lima Tolu Tolu and let's create unforgettable memories together. Afi, Finance Direct Limited, where your dreams meet my support. So lo se folo male fitu minuto lo tora talo le tu la e fitu le tu mo re sa bos folima I vatola mo male por kala me maro le Taeao mala to mo mai ore nei Taeao fo fai se fa tai le tu nei Taeao e a ya wa fo le ola le mo se supermarket ya po se $2 shop ya po se mea wana ole tua ma mai le la wo mo lo tu se fu mana ma ko malo se ngai Taeao a e pe se le fa ka sa o e lo ta to wola o Yesu da oia ia wala ia ea whamanatu mo o nei Taeao fo. Cecilia Manuele, good morning from Hawaii. Aloha Cecilia, mano whaftaine whatas mai. Ele nei fo I Taeao. Kirita Pune, good morning. Mano whaftaine whatas mai nei Taeao fo. Ia, vi ele lo fo le tua. Ole tasi matau polo fina wina le whaisata normal le awhionga I le konsula le nafi. Al tasio vaenga lo fina wina tasio MP ele Green. Ole whawhaingo fiele o visa. Ia pe free visa malanga mai tātou mai le Pasifika I tonu o New Zealand nei. Era vela tātou Samoa. Ole mole siri fiele atinu o li poti lata mai na o whaitau. E la talata I le ono se fulu atinu o laulangi. E free uma visa e o mai ai. E tonu New Zealand nei. Ai tātou le Pasifika e na o le lua pe toru I tula e malanga mai e tonu New Zealand. O le a fina wina le vaenga po a whema waia le visa free. Ia mo tātou e malanga mai ai. So I la wawai atu e se uma fina ngalo o tangata foilea wa e peila whamailelo I a fiti o lavi roko ika. O practice I Cook Islands ma fiti. O lona tautununga wa live on te tauna whai New Zealand se whaiunga. E free ia visa mai ia tātou Samoa ma fiti ma Solomona ma Tonga ma isia tonu o New Zealand nei. E se foi la tonu o stasi o tangata e ilana laisene as an immigration license advisor June Ranson. Fa mai lona tonu o le popolenga o le free visa o te mele o le popole New Zealand. Ona o tangata Pasifika, o tangata sili ona whaingata tele ona toi foi. E le teime o mai ala to visa, o le wingal whamtalanga, o le to tele o tangata overstayer mai le Pasifika, ona e leu sita ia inga, o visa o lo abatu i la tau, o tasilana polenga, o mai le tangata leo June Ranson, o lona tantonunga, o le whawhita urina, o le whengai ma New Zealand foi lea, ona e leu stai tangata Pasifika ia inga mene o visa pe au mai. O le tōtelo tangata overstay e tono New Zealand. O tangata mai mai Pasifika. Ona wa umal teimi sa tauna no fai tono New Zealand. Ia po wa umafon kai me kakao fai sisinga yo inga i le visa. A o le faia. Ia ona o vairole o aso i tono New Zealand. Nei a lona lan tantanunga. E maana ia New Zealand. Ona faini por kalame ia te le la tufsoani ave tono atunu ne Pasifika Samoa fiki konga la lokonga Solomona ina ia le leile tamao ainga atunu il Pasifika ma o nei to si nei tangata o mai de tono New Zealand ai a mai foi kawanga mai ka fao
Ai le lei inga luenga, le lei al whaatuna ina vaenga uma. Ina ia le lei fol tama o ainga, ma le lei vaenga o tangata Pasifika, e New Zealand ma Australia. Ona a maua isa kaimi mai la tau ta whanga foi I visa. Wa ka whainka nga pala I visa kaimi ngai. Ia na no mai ta whao. Ai wana I wha moi mai tono New Zealand nei. E su e manuia mai ai, wana waka koe mai kongo New Zealand o le su e ngara manuia foi lele a lona la tel tonu. O le poporinga tele ana le te lo fo le vanga na le wha whaintai New Zealand o na whais tulang whapea. O na tangata Pasifika o kanga ka piko siringa leo sky. Ia e ngau visa ia mai a whaku leo ngo masinga ngofo ai. A sa ngofo ia e umale ngo masinga la ngofo ngofo. Ia a whai fo sisinga yo inga le lei fo le a whapea ngo masinga mga ko extend. E manga ia. Au ka kola Pasifika fo malita tonu ngol tanga tale. O ia le aila e umale ngo masinga ngofo ia fa overstay ai tono New Zealand ngai. Ia le fai sisinga yo inga tulanga. Ia mele ko fo ia le baingal Pasifika malanga mai ai. Tere lo la po se manga kiri lo ia e mo tau tonu ngol na tulanga a o tonu ngol na tanga tale June Ranson. O ia o le e lana lai sene as immigration consultant. O tulanga na le whawhaintai New Zealand fai se fufuang. Wo visa free e mai tatou mai Pasifika tono New Zealand nei. Ia o kar kongo ko kaka. O kar kongo ko kaka lo ia ngai ia ai a kongo fo isa o ia sisi vaenga. Ia a ko le fesa o le taula lata mai o tatou mal tele. Ia o tatou alo sa bolo lo New Zealand. Ia le whaanga alo fa mai New Zealand mai se free visa mo ka ko a e ka idea nga fo la ko ia malo se fo punia la ba.
Malu le whaafonga Samoa. Malu fo ile vai le musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Sipso. Toi se fulu male ono mino jolo jora cha le ole July 5 jul tar bakala me re tole ola maya pasta la file kopa I nei mino jara bangala tomani nei lunga ole walam vavaya tu cha jolo malanga mala balele State Highway Luas Furu Amazon Polokal nei vai ngora Taeao vai lo flight ke u e kwai nei Taeao ta jolo lunga State Highways Furu ono malanga mai sifo na pauda vai ngora tu vavaya tu Amazon Polokal mai el pasi mai West Gate West Gate Royal Road Lincoln Road Pauna bang ole poloka mani temel Taeao pasi mai lo Lincoln Road flow de leia se pa ia le taulanga ia Kilani State Highway 1 city bound lo tova vatu fisi poloka la chichara ba drawing Papakura flow de leia Papakura ngai o takanini marurewa fisi poloka la chichi pasi mai lo marurewa flow de leia se pa ia la taulanga ia Kilani nei temel Taeao awane fa tuai tan taulanga vavianga pisi la wala North Shore left flow today mai tato lo malanga mai North Shore Northern Motorways city bound flow today mai le nei bang o Taeao so pona nai bang o Papayatu ya lo fai na mai le waka ko tahi mo tato nei bang o Taeao sanga de mulanga I tutu mga wenga o tunu ile nei time o Taeao to mo de Samos for lima Eva tolu amo na ua toi se full lima minute lo toi on talo le tula fitu smelo fa fonga taro pokalame areto ole ola Alofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Au te whawhila e whoi tātou atiru, mai tātou polkalame, I le amatanga o le nei aso, malor soi fua manuia, whawhitai le tua I le nei avanoa. O le salamo e iwa se fulu, al whai upa se fulu lua, se I o se fulu wha, e whapea. Ia whapea o nei awa o mai ia I mātou, e whaitawina o mātou aso. Ina ia maua I le poto I o mātou loto. O le upu e whapea mo oe, ne aso le nei. O le soi fuanga le nei, e puu mama ale ale. Ia e manatua le mea ua lava le nei. O le soifuanga e puu tele. O lo whatusa e au na foi leo ia kopo foi mai. E o leo langa le nei e peo se puao na o na aliali mai le Taeao o ngā moua I lea. O le aka o le whatau wa ama puu kele. O le avanoa tātou te o lai. Me longa lua e mawhai o na e wa ai leo langa le nei. O se o langa e anango fie. E ma ale ma anango fie. Le wingo le ma ale ma anango fie. O le mele o le whaingo fie yon kako woki. E le o se mea whainga tālo lo woki a tātou te oti mai. Tātou te woki mea foi o wha mai. Cancer o wha lave te tupu. O lungo au ala. O isi tangata pe alu kai. Ke iau pa u se popo pai le ulu se turo. Le mafau wingo nge yoki ai. Ole ma ale ele o se me ananga tā I tātou. I lo foi le kala kuspa il foi le mo morkon luor kon nito e faal foi upu fikunga e mai o tātou o ipu anango fie I kako. E teia ngo fie o kako kingo I meo le o langa le ngei kako ke hoki ngo fie tātou te mamai ngo fie kako ke a whainga I whalave o isi tei me ke kei e fai maskanga wei lo askengi foi leo o umale o loske ya e mafo pe sole o kala ngo ngai e nga fio manos ya ai ole o langa lengi ele ngate na pu tele ai anango fie mama ale ke lo lan mafu anganda na ilo e mose le fatau va tele o langa lengi mafu ai ona ia ila na tatalo I longa lea e ta uai upuna tu se salamo fa mel tatalo mose le tu ai ia o mai ia
I loa o na whaitau o matou waso. Ina ia maua le poto I o matou loto. Lale wingo ia upu. Ai koe whaitau le paraphrase is ngana siring whaingopi. Whai mai ia mose. Le tuai. Ia awa o mai ia matou I loa le pupuu ma le whaitau waa o matou waso I leo langa le nei. Ina ia matou I loa o na whaonga tatau. Haso uma e tusa ma le wha moe moe na e whai ai mātou a e loa le melnga o ngā o leo le poko I lau loto ma e loa o na ola I naso ma le kaimi pupu ua o mai le tua I te oe. So le fisiri la mo oe le aso le ngei o a mai lo o langa I le nei taimi o e loa e le tele ni aso e ke soifuai kusa po le alo maa lo singa iai I e loa e maa ale lo o langa koe le ke le angi kai mingi aso e ke olai. A whai ua e ala e ne Taeao, ka kuki masangi lawa ala e lo le Taeao, whai e tatu te talo. Tatu whai whitai le tua I le aso ua whao popo mai I le soifua ma le ola. But aua nei ngalo I te oe. E le ngata o se aso ngai ke mga ku oe ua whao popo mai. Ai e te au. A whai e ke ola I le aso le ngei. O le ngā e minus. O le ngai ko e se o waso. Wha te ta ingo. A wha pe ko se lau waso I ko le langi ngai. Ai ke ua e ala e kai au ngai. Ngala ko e fio waso I ko e ri ko. Lo kamale pu e a. Ngai ko iwa waso. A wha pe foi o foi Taeao e ala maro si e foi e fia e au lia foi le yaso. La ke mika wha pe ia wha popo mai foi le si yaso. Ai nei loa. Ko e iwa walunga iau menga ko mai. O le countdown o waso. E le o e ke le o alunga I lunga. O le ko ese. Ke o la ngei ko ese. Ke o la kaiao ko ese winga o lo e wha solo I le pupuu ma wha tau waa tele o waso. So, ale mea mongi ala e te le mawhai o ngai loa pe koe fia ngai o waso I e tutoi. Ale mea siri ngen ka ua ai mawhai o na e loa o na ola ina o waso e ala lea I lo whaalangolango I le tua. A e whaalangolango I le tua ma e ola inga se soifuanga e vi ia I le tua mea ngai kau o lo I loa o na ola ina o waso. So no matter la pele umi o waso pe ke rei loa pe koe fienga iau mea ngai koe pe koe kasisinga uwa yaso koe ke lo ele se a whainga. A le mea sili o ngana nea I luma o le tua o le ku ainga o langa nga e ola ai pe pupu ai a e ola e vi ia I le tua ua tau lau le wha moe moe, ua iai lau wha moe moe nga, I le ola ma le wha vau le tua, e ala I lau iloa ola inga waso. Wha whela o ola inga waso, e ala lea, I lau talia o lea li wha ola o Yesu I lau olanga, o nga e ola lea, I se olanga le kumau, a ua iloa, e iai lau wha vau le wha tali mai. So le upu mo oe, o le soifuanga ngei, puu masa saa, wha o ngā katau waso, ke talia le ali whaola o Yesu ma e ola I se olanga e vi I ai le tua. Le tua a oa o I mātou ina I loa o na ola ino mātou waso e ala I se mafutanga ma lo walo o Yesu ina ia vi ia lau fio o mātou olanga. Whawhitai Yesu. Amen. Lele wa o lele
so te lofa te ole pese mala pese le Peace Chapel ina o toe 5 minuto lo tora tano le tu la e fitu o le aso. Full tolo mati o ni mena tupu de nei aso I tau sanga. Bye bye. Aso se fulu tolo mati o tau sanga a fem se lau baru se fulu male valu. O le aso na wha mawina na te talai ia le tano. O le tano pito sili lena o mila langi atoa le Japan's Seikan Tunnel. The world's longest tunnel. E alu I lalo o le sami. Limas futolu tesima le iwa o kilomita le umi atoa na te tala le aso futolo mati. A feiv se lau baru se fulu ma le balu. O le tano le fiso Taeao Honshu ma Hokkaido I na Fuafi. O le Jano Tunnel remains the longest underwater tunnel I laulangi atoa aina te tala I le aso sefulu mati. Te sanga a feiv se lau valu se fulu ma le valu. O le aso sefulu tolo mati I le te sanga duafe se fulu ma le lua. O le aso na whamawina na alo ia I le Encyclopedia Britannica o na whasa lawina e le toilo mina I ne tusi o le lato Encyclopedia lea I le aso sfultolo mati I le aso I le tausanga lua fesful ma le lua o jitilo whapea masalo po o le waitaimi leo amata o na malosi mai le alo technology wa le toi whaitau tusi e tangata wa kelenga o I lunga o le upenga te whailangi ma whaikau wai vaenga o mai tono le Encyclopedia Britannica le aso la le na whasa lauinai o le ale toe lolo mia ia ni kopi o le Encyclopedia o le Britannica I le aso sfumatolo mati o le tausanga lua fesuma le lua. Aso sfumatolo mati o le tausanga lua fesuma le lima. O te le lopo o whafong maini sila tu te manatua ina. O le whai ngoia Cyclone Pam. Whalanga ina o maile atinu o Vanuatu. Ma le Pasifika atoa. E le varas fuli maras fulono tangata na marili wai ana whamawina. O le aso sfumatolo mati o le lua fesuma le lima. Na whaatiai. Ia Vanuatu ma le Pasifika I le manosi tele o le whare nei o Pam. A le wha ingana I la tau whamawina na mali wai. Sifulima sifurono o nisi nao mea whamawina. Na tupu I le aso sifulu tolo mati le tele o tau sanga o bawaile tau tuamo ana Samoa sifulima. Eva tolu amo. Talo fa Samoa. Waule nei o kasu tialu. Awale suia lingila ura le kio. A eva mai I le sifulu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vivela A. Huge news about Little Chicken. Popeye's all breast chicken nuggets are finally here. Nuggets the way they used to be. 100% chicken breast, 12-hour marinated, and covered in their signature shattered crunch. Try Popeye's world famous nuggets today. Love that chicken from Popeyes. Ta pena sa lumana I manuia, masue sa whailonga I le soifua maloloina I le Skill NZ. O le nei whailonga o le mawhai ona e au sia senga luenga e maua ele tutongi e amata mai I le luas futa la I le tūla. O lo o maua le avanoa mo e a lala New Zealand, whaapea fo I e o lo au mau I atunu I fafo. E tele fo I nisim ta upo ese e mawhai ai ona auta wina I oe. Vili mai loa I le o vatselau, fitu lima wha, lima ono iwa. Pe email I le info@skills.ac.nz. Mo nisi whamtalanga. Hey, hey! In this update, the waiting game continues for Scott Watson and his bid for parole. Watson was sentenced to life with a 17-year non-parole period for the killing of Olivia Hope and Ben Smart in 1998. Their bodies have never been found and Watson continues to deny the murders. Emily Ansell has more. Four psychologists spoke at his sixth parole board appearance yesterday. Two say Watson is unfit for release due to his violent and vengeful nature, one citing a faeces-throwing incident. Two other experts say his release could be safely managed, one adding his behaviour may be a prison survival mentality. A decision is expected before April. Also waiting is Labour MP Pine Henare, who's apologised for part of his behaviour in Parliament, but is standing by other parts of it. He's appeared in front of Parliament's Privileges Committee
for performing a haka in the House in opposition to David Seymour's Treaty Principles Bill. NRA says he's sorry for leaving his seat as it was a clear breach of the rules, but he won't apologise for the haka itself and would do it again. Public trust and confidence in New Zealand police is recovering. The latest crime and victims survey shows it's risen to 69%. That's a 2% rise in the year to October 2024. More than 80% of Kiwis believe officers conduct themselves professionally. Former police negotiator Lance Burdett says it's good news and follows changes to the organisation's leadership. Commissioner Richard Chambers, he is a frontline officer who has lots of experience in operations, and he's putting that to the fore, right? So he's made some changes at the top. That's going to flow on down to the police themselves. The jury presiding over the trial of a 14-year-old boy accused of murdering another teen at Dunedin's bus hub will begin deliberations today. 16-year-old NRA Tana McLaren died of a single stab wound on Great King Street last May. The accused has pleaded not guilty on the basis of self-defence. That's news. In sport, IBO middleweight champion Chris Eubank Jr. has been made an example of in the boxing fraternity. He's reportedly been fined $227,000 by the British governing body for cracking an egg on upcoming opponent Conor Benn at a press conference. The fight between the British pair, sons of former arch-rival world champions, was called off in 2022 when Benn tested positive for a banned fertility drug. The World Boxing Council cleared Benn of intentional doping, saying a highly elevated consumption of eggs was a reasonable explanation for the failed tests. Costa Barbarouses claims the despair of missing out on the All Whites 2010 World Cup campaign is the driver behind his bid to appear at the 2026 edition. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe I laungangana fitua so le vai aso. Malo se for nei taimi o le Taeao le vainga le tamale nei tūlanga I lunga la wala vai na whawhangwa tua o e whakaki ene ongo ai nei pisi la wala le lau whasoro na pisi le tero vainga la wala nei taimi o le Taeao. Tu baona poloka le malanga le malaiva le luas furu ara nei taimi o le Taeao. Ta tolo lunga le State Highway luas fulu le malanga mai sifuanga I Sautip o le southbound o le te vavaiatu. Matanta poloka la titi le alfa mai le tano I Point Chevelia. Point Chevelia, Mayoro Road on ramp, flow the lay, poloka la ititia le ba Mayoro ma Dominion Road on ramp. Penavo here's Barra, Pasimalo here's Barra, ele ifo mai lalo la wala la papa. Yana flow the lay le se ia pa ia la vale to South le link. Ta poloka la Kikia, Pasimai Lambi Drive, southbound, ngai o Rainbow's End, ma le link o le State Highway Luas Fulu, ngai State Highway 1. Poloka la titi nei taimana Taeao la flow au mata na pisi nei vanga o Taeao. Poloka le va ku meu ma whenua pai pona I nei Taeao atoa. Leo vava yatu mo tatolo malanga mai sifo. Poloka West Gate anga I Royal Road. Whiololo Royal Road anga I Lincoln Road. Poloka Lincoln Road anga I Te Aratu. City bound. Pasi mai Te Aratu flow de leia. Whakao kau poloka anga I Western Springs. Lata I le taulanga iau Kilani. State Highway 1. Lo te mauna poloka lava Druin Papakura, flow leile va Papakura ngai te kanini, poloka lava te kanini ngai Mararewa, pasi mai Mararewa on ramp, city bound, ia flow le leia le koe kau poloka I le pasi atu tip top corner, ngai Mount Wellington on ramp, ia pasi mai na ia na flow le foi lea ngai Alice Lee Penrose, Green Lane, Newmarket, Gillies Ave. Ia male ngai taulanga ia Kilani o tulanga manalo I lunga la wala nei taimana Taeao Ata Vale, ia na whangwhanga kwa ora kai au le leile flow le traffic ale awa makang pisi ya to mali taima lava non sai ma ia saunga le muna ngai tute manga wenga nei foi Taeao ta to report la tamari na lunga ole awala Talo fa Samoa wa ule nei o kasputi alu awal suia ngila wa le kio aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa vevela Ua mawhai ana au ina atu le tala o le tau Iaso Taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua lua fitu. Ono mo tele tula fitu o le vainga la tamale nei I le tala o le tau tato a mata mai Samoa. Toi whatala patu le tara pakalame. Pahanga o malapara maru o le taia Radio Samoa o mai mo mai. Nunga Facebook mari YouTube o Radio Samoa and atu no pele.
I Samoa malo la borso fu maruia o lai te baba ya tu le nei te mo ta wa te fitu Samoa o lai atangia mai langi le leo le tau e uina awa ini so taimi winga fa mawino le tau le tunu pele Samoa mo le yastofi o le amatele na awa le tau e ni so vai ngole tunu le pa o timu tolu se forma le tasina mo runga le bela le Samoa le yaso lo se forma le lima I lona mawalalo whamnatu le tunu o le whatawhiti o tātu tara me Samoa nei vai yaso o le valu I le Taeao nei se mani talo le tau toro New Zealand nei I le tela vaenga o le motu I saute I le vavaiatu Good morning panga o mo le tara pakalawe so se vaenga o le motu I saute lo mai moa mai ai luas futasi mo runga le mawhanawhana le Blenheim la langi le leile tau awa oa ni so taimi luas mo runga le mawhanawhana le Air Alexandra la fasol fo na langi le leile tau awa oa I ni so taimi langi le leile Greymouth Invercargill la langi le leile fo le tau kai Cora Fasolo na awaoa lang le leile so taimi pa utimo ni so vaenga lang le leile tau Nelson fasolo na awaoa ni so taimi o maru lang le leile tau Queenstown lang le leile for the tau luas for luar maulunga o le mawhanawhana o le ele so fasolo na awaoa lang le leile tau Timaru telo vaenga Dunedin la fasolo lang le leile for the tau awaoa ni so taimi ia male ayo fungala ole ayo keriso karestete Malu la versi for Maria Ele nei vaenga o le Taeao whasoro na awa oe pa o timu ma se lava le tu atu I o Banks Peninsula nei le Taeao langi le leile fiafia na nei se fulma varo malunga na al malu o le ea mo tātou karestete o le nei fo I a stofi o tātou o lia se mai le motu I Matupi tola venunga le motu I Matupi kai taia la whasoro na awa oe pa o timu le awa uli langi le lei I le fiafia na nei luas putolo le malunga na al mawhanwhana le ea mo kai taia le so I le papayatu la mo Wellington a melia fa moana mtata umolo mai Wellington malo la versi for manuia fasolo na awa ole tau pa utimu ni so taimi ma se lava la audi ala lang le leile audi ma le fiafia na nei o savili angi malosi mai ni so taimi mai saute mo watu le malosi na savili I le fiafia na nei fo fito mo runga na maru le ea mo tata Wellington I le so o si vaenga le vea ia fanga nui la fasolo na lang le leile tau lang le leile for le tau ranga ma na lang le leile tau po Tau maranui lang le leile tau Rotorua lang le leile tau Palmerston North fasolo na awa lang le leile tau le so mana ile sura le lan tela vaenga ni Plymouth fasolo na awa lang le leile tau Napier Masterton la fasolo na awa pa timu lang le leile fiafia na nei tela vaenga Hastings la fasolo ina awa lang le leile tau le so awa fo le tau lang le leile so taimi in Gisborne kirikiri roa Hamilton fasolo ina lang le leile tau mo tau le so los fulima Maurunga nal vevela le ea mo kirikiri roa ile nei fo yaso tamaki makaura o kilani no fanga fasalo launga ale radio sa mos fulima olo ia ia le malu lure nei vaenga o le Taeao to mawinga o le tau le soe awa oalang le leile tau mo tātou au kilani le aso atoa lo sufara maurunga nal vevela le ea mo au kilani le yaso sufalo na mawalalo Taeao pe audia le aso surumata o fila lan tele vaenga o kilani tutusa leile vevela nei ma Taeao lo sufalo na mawalunga o le vaenga yon tuatu le asto nai o la langi le lei fo le tau langi le lei fo le aso sa Pasolo lang le lei le so fo mala so lua lai ti tal te me pa wa nai wanga le so fo mala so lua va so fo ala matele la bana lang le lei le tau lang le lei fo le sto lulu ona va yaso ro mala yatu ba ta tu o le nai le fo mala le lei o taro matele lang wa le lo ka ko pe au dia ka ya wa ngala te mala nai talo tau le tau le Taeao talo radio Samoa Una to fara longa le Pacific Finance. Ua loa le tautua le Pacific Finance in nonga tupe mo so se wha moe moe. Maliu, whai puiponga, aso whanau, sa whai whai ngā malo longa, ba so se wha la velawe. Apa laine lo le Pacific Finance.co.nz. Pe wala au le oval sa lau fitu whawha, lua fitu. E talo sanga sauna nonga tupe ile bao le 5 sa lau tala, ma le lua se furu hawhe tala. E lua minute whai lau talo sanga online, www.pacificfinance.co.nz. Ai tasi le tu lai whatali e se tali. E iai, ai inga whabitoa. Pala au le Pacific Finance Limited ile oval salau fitu fafa lua fitu oval salau fitu fafa lua fitu So for o jale tula fitu le fafa le pol kala me malu le Taeao radio Samoa se boduli mai motoru a mo mai o ki kai au o e fifia mai pe a si ia lo fa e fa ma fifia mai o u mo ko au ke ala lo kai au o ko e se lo fifia wa ki fa kai de o mo le ona a tono ise sina boya na po ai le au riene le Taeao a o o mo sui forma o mo le ola oka fa fe kai ai Yesu a lo fa mai mo ka ko vola ni kai a fifia mai la ia o ke fa ngo
Ko sa pe kile ka ko pide ko ko sa maka ko kile maka ko pide ko kongi. Ya se banga na ole sa u piki or kai. Ilo fa ka bala. Fa ma fa ska ko piki or kai fa mo le bone. Ta o tele maru o Taeao o le tanto ta mafutanga mo le o le aso. Se ka o break ka ko fast le nga e ko fa nga po mo moi. Le ma se me ai po ato. So le ta o tele la le ka ko wa ta mafutanga le o Taeao. Ya wa le ya foi na fa o sor kai hao le lau kiwi ya wa ka ko maru o Taeao. So long le foi la so la to ya le Taeao fo fi mai ma ata mai awa ke fa ngo awa ke fa ngo ai fi mai fa ma sele nga ngole tua na ni so ainga o le Taeao ala fa mai fa no nga le Taeao yo maftanga mafana ma inga bo ma sani o mo tsi le malanga maliu po le oti foi ya ka ko loko kele ya o e fa se loto le finanga fa to tasi o tato matai le pule ala tato tua o ia na mai o ia foi na toi ave tato lona lava taimi pa o le e mo le file mo le ngango le tua mo nei ainga ala fa mai fa no nga ne foi Taeao fo ka ko la kapi o le o fa lo mai na po ngofo mo kilo e au ia ngafiri mang po a masiar ka alonga mangia le laka alo sifi ma le blues ku so le la ko e fikawi ka mai ba to foi au ia lua le nga suele samping yo le super rugby le ko sang ne ka we nga ma lo lang mo ya ko ka alo la nga ba ya so ma vai pingi fa de lo sifi lang mo o le lau ko ola lang mo nga se ko e makwa yo sifa le ya ko ila a pa wal me fanka o do lo malai o sifi wa le nga ma sifi ka pole solo la ko i e malai lan mo le blues a le la ola le lo se i ka di malo me for sifi la to wia ai o le o mo fi mai tanto au le blues ma au for sifi la to se i lau ka ala o sifi lau ngel mako au fa mo mo pule au ko man ko kala fai ai se lau pele le mako au blues lau o mo la mai de eros fa au fa mo mo okay lau bluus bole talonga ya mal au sifi o fa ka ko kalonga nga fa ka so kilo astonai lima tele fitu e fai la lo le FMG stadium Waikato yel talonga na au ngel blues o mo fifilia mo talonga na number tasi Jordan Lay number 2 Kurt Eklund number 3 Offa Tungafasi number 4 Sao Patrick Tupoloto kapteni na Tato Blues number 5 Lachlan McFarnell number 1 Cameron Christie number 2 Dalton Papali'i number 4 Anton Sickner number 5 Sam Knock number 4 Harry Plummer number 6 Caleb Clark number 2 Shavita Ele, numero suma tolu Rico Ioane, numero sufa Mark Telea, numero suma lima Corey Evans. Kako Blues nga reserves. O le numero suma leono Nathaniel Pole, numero suma fitu Joshua Fusitua, numero suma baru Angus Tavao, numero suma leva Josh Beery, numero suma Cameron Swafoa, numero suma tasi Finlay Christie, numero suma lua Stephen Perfetta, numero lua futuru AJ Lam. Ale lao le talonga mo bole le wa faftai le titi lo tu le wa mo mai le alo le Samoa sa fa mo le fo Stephen Perfect. Ala talonga mo bola le mo le la mata mai le bench ya bole reserves. La talonga mo bole le super rugby ni tu sang ma ya so le ya le or ma ko blues nga pule o ko man ko kala fa ma ko blues nga o le kalonga nga le pola stona ya sa nei a dia lo ka ya las farele yang pule lo pe fa la wa ku la o le sifi la ne ko malo ka lo mo fa mo ya al tulanga na ya so talonga na la fa nga solo mata Taeao talonga mata Taeao bangai ka lo le fa ngor pa so lo ki lo ko le ka lo la Highlanders mal Hurricanes ya le talonga ya le ka lo fer ka ko o le mo na ri fer mo na o ka mo na ri o le mo na e pe ya le mo na o le Crusaders mal Force so ki kira ko po ai ka ala ka ko moana sole ka fefe le moana pe ai pai le moana pe ya manga ya nga le so ne vanga na talong mo fa fo ma le jeno le Taeao ala ka ronga ke le ala ka ronga ke le ai ya le pura ka ko fa ka ko ka longa le sil fa ka polo le sil ka polo
Ele leile si ina ngana makamaka ka longa male ai. Fa wa fa fianga Taeao. Tai longo pule. Ina was full mano no challenge la fitwa mile peselea. Ona so ile mal fat fitil neva yaso pokalami ngal proltania. Think a minute. Pokalami malwal Taeao radio Samoa for lima vitoro abo. Radio Samoa. Tasilima tu. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. This is the true story of a boy named Jim who started working at the young age of 8. By the time Jim was 20, he was training as a store manager, and within a year, he was a successful salesman. Then in 1901, he married a young woman named Berta. After a few years, Jim was put in charge of a brand new store. He put a big sign on the front that said, Golden Rule. He worked hard, managing his store from early morning until late at night. He and Berta lived in just a small room above the store that was an unfinished attic, and their dining table was just a box turned upside down. But their Golden Rule store was on its way. Well, Jim's smart, hard work paid off, and after 15 years, he had 177 stores. 11 years later,
Jim owned a chain of more than 1,000 stores across America. Maybe you've heard this true story of the J.C. Penney stores and the young man, James Cash Penney, who built it all from nothing. But you probably haven't heard about the terrible suffering and disappointments he had to overcome to do it all. You see, back in 1910, Jim lost the most important partner and person in his life when his wife Berta died. Then came the stock market crash of 1929 and the Great Depression in America. So by 1931, J.C. Penney was in the hospital from a complete physical and nervous breakdown. But in the hospital chapel, Jim met God, who began to heal his broken heart and restore his passion and purpose for living. Jim had lost $40 million, but that day he discovered wealth much greater than any amount of money. So at the age of 56, with his newfound passion and purpose, he started his life over. Jim traveled everywhere speaking about the power and principles of Jesus Christ, including the Golden Rule. In fact, Jim rebuilt his company even bigger than before. You see, no matter what disappointments you've had in the past, you can start all over again today, only this time living your Maker's right way, which is the way you'll experience real success and satisfaction that lasts. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Oh
tu amo. Awhatonu le tula fitu o le taimi o whamoni ngā whanau mo na stofi ni neis fultolo o mati a mawhaiona e whanga ina le telefoni se mo mori ai. Se whamoni anga o se tasi o whamanatu lo na so whanau le so. E le se kupe kongia e free na pau ale mea ole vawe mea lau vidi tolu fitu tasi lima i watonu. Ngā matalatu le telefoni. Ia lo mo fwele mno lunga le tātu emaili on air at radiosamoa.co.nz. En fai fwele whaangal tātu Facebook, mari YouTube, Radio Samoa. Pule po feo a wala nai vawe na ho mai na whamoni anga si whanau ne fwele Taeao. Fau tātu telefoni, maro si fua. Sei ka pe whanau le kio whamoni mole. Ia ka pe le lalo. La longa le pe ka pe le kio a. Ia magai. Ia, whamoni mole, whamoni a tilas whanau o Sacramento lea o Skylar Hibiscus, o nei ato e lona lua tausanga. Ia, o le viginga lava ia whaafo i lea tua, ma le whaanetanga o na whaminianga ia te iho mauna na matos. Ia, o whaminianga na ma, alo whaanga mai o ngata Valentine, so i fua ma apelu, e whaine kuri o nei time, alo whaanga whaina mai o na maasua ia Ivan ma Doc, ia, tai mo la manoa. Tai lava, marina Taeao, marina fo ia tutu mga ruenga lo whenga i heile nei Taeao. Se o wawa ia tui le whamurianga le lunga le tātou i meli o le whamurianga le nei. Vi ele atua mo le nei asa fau au lia mai oe Cecilia lau whai tautolo i le whao tausanga. A whaftai le atua ma lana pui ngā lofa i ate oe. Ia malana wha maro longa, whamuri ele atua i lau langa. Ia malau tuputupuai, enjoy your birthday today, Princess la whai, la whaanga mai lau ai ngā toa lava, lau tina ma lau brother toa, ai whaasiri siri ai, lau nena, ai masi tautolo, ia ma lau papa, ia leurua i tu mua toa tautolo, moni o tele lava, ia lau asa whanau i le so. I meli le nā, se o ki kila, kore i meli mai ai masi tautolo. Ia, mone whamani angana nā na whanau Cecilia, lau whai tautolo, whātau sanga i le so. Se o wamai atu lunga le tātou Facebook, ma le YouTube, a le Radio Samoa. O iska whamani anga i tele, o iska whamani anga i kuai mai. Ia, wa umaraka ima whamani anga i umai a runga pefka koe whaalaku le asukoru o me, pe a koe mai lau whamani anga i le nefoi Taeao. So tātou whamunianga na let me check one more time. Emaili, Kefongi, Facebook, YouTube. Ia lelei e pe ia ka konga. Te lo tātou na whamunianga na was whanau ne fo Taeao fau. Ia lelei, hallelujah worship team, basi pese manga ia ngā se whamunia. Ia purenga mana whenga Radio Samoa. Ia maltara paklame marone Taeao le atu no whamanatu tō wasa whanau ne yaso. Moni o tele lava, tō wasa whanau le lofa maranga le leo tara matai le langi. Ina wa tō for 50 minuto lo tōra talo le tula e Malu.
Talofa Samoa. Wa ule nei o kasu ti alu. A wale suia lingila ura ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Le poti lata mai lunga la wala nei taimo le Taeao fou o tele o vaenga le awala esa mai lunga tato highways around Blockhouse Bay, Boundary Road, Facebook kara nei vaenga le Taeao so titilo tuisi vaenga la wala le ngikira Avondale around Rose Bank anga e Patiki Facebook kara nei vaenga le Taeao fa pena foi Ash Street le mama le race course Avondale Facebook kara nei vaenga le Taeao o le tulanga na iai Tamaki Drive around Mission Bay and Rocky le si vaenga poloka ne vaenga le Taeao lungo highways le flow le leia le State Highway 1 city bound se vangana le ba o Druin Papakura papena foi Takanini around Takanini Facebook foi pasi mai do mara flow le leia ka ko poloka o around Mount Wellington le tip top corner pasi mai na na flow le foi le mo tato lo malanga taulanga ya kilani Facebook mai tato lo malanga mai sifo highways furuono amata mai lava o West Gate pasalo mai Royal Road papena Lincoln Road tiara 2 fe lolo ba tiara 2 anga Rose Bank Facebook ba Point Chevelia anga Western Springs Morningside baenga na se pa ila taulanga ya kilani o baenga pisina o le State Highways furuono lo va vai atu nei time le Taeao tato lo malanga malava le lo tumo no va vai atu poloka mai ya le los furu a papena foi around Lambie Drive off-ramp southbound mo State Highway Luce Fulham and Rainbow's End ya mo link o le fulu no anga le tasi ya vaenga poloka na ne vaenga le Taeao so avtavale ya le taun twaita to nga wenga ya me se fo o time la matana mori nei fa nau le onga ya lo winga tauna to le time plan le leila malanga le Taeao ina ya wona twaita majila onga fo nei twai o nga wenga a tulanga na lo ilunga la wala ilo nei time ole Taeao ino woto se full maleva la ban Alofa no pita no mafaali sofina ngalo e winga ile luma na i o taunanga mai e mo bia le pulenga no au kilani lau sosani ile fainga wana fai unga tausele ni moati na e ile tausanga luma nei o fatara noanga e winga ile fu fanga fare tausanga ale pulenga no le wata tala se i au lia le aso lo se futbalu o mati ba to te mo bia sofina ngalo falia e winga i nei fu fanga mora tatu i tulangi mo ni se famtalanga ile wala faali sofina ngalo asesiane ile akhaveyoursays.nz/our plan. Talofa Samoa, I mawhai na whasoasoani atu Dr. Chen pe a whai te a fiele mai suka. Tōta mawalunga, le maua se whanau, mai sela, whatunga o, ti ngā le ua po tuli, whaalusi le tino puta, ka nesa, ma le tino mangeso. Maua fo i le kulini fulunifo mo ni fo ti ngā, ma toi whaafi lesi ai lau mānawa. Tele nisi o loa e whasoasoani I lo soifua maloloina. A fio ane loa e wa ai Dr. Chen, I le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. Your daughter's wedding or their dream holiday shouldn't be a financial burden. I'm Api at Finance Direct Limited, and I help homeowners like you turn plans into reality. Whether it's a celebration or a well-deserved break, I offer tailored financial solutions to make it happen. Call me today on Oluolua or Valufafa Lima Tolu Tolu, and let's create unforgettable memories together. Api, Finance Direct Limited, where your dreams meet my support. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo.
Whakabeke mana pese ele ke ai lava se isi na tau tō mohari mwere Samoa's fuli me vitolo ha moe no choice full farm no jalo toi ora tāle o le tu la e malo taru tala mai Samoa la whata whiti whainau tala mai Samoa pēr tala baru e le Taeao nei o ora tanga tolo ilu whale mo tu homeowners e te le vaenga fisoswane api o le finance director mo oi whatas mai api mo tātu tala noga o le nei fo I Taeao fo kia ora ana api welcome to the show. Good morning. Thank you. Kia ora na talofalava our families today. It's another Thursday. So happy Thursday, everybody. How are you this morning, Api? I'm good, brother. Yeah. Always look forward to talking to our families today. Nice. Okay, I was just reminding the homeowners to listen carefully because you have some good news for the homeowners. I was supposed to ask you, winter is just around the corner. Maybe homeowners would like to do some renovations while the weather is still nice and warm. What sort of help you can give? Look, that's a really good question. And our people, families, if you're on your way to work, if you're at home, go grab put the jug on, make yourself a nice cup of tea, and let's spend a little bit of time with our brother on air. Look, I'm always grateful when I can come on our radio and speak to our families. Just letting you know, my brother, I'm getting calls every day from families. So those that are calling, thank you for ringing. And I've got some clients I've got to see today. So this week, even next week, I'm pretty full with the clients that are ringing, which is really, really good. So thank you to Radio Samoa. Yep, I really love her. Now, homeowners, this program is always designed for you, my families, because I understand some of the struggles that we go through as homeowners where, you know, you get overcommitted with family affairs and family functions or other members that are sick and not well that need financial assistance. And now we're coming into the winter period. People, this could be the season where there's cold. So if you have your home that needs some repairs, especially in this wintertime, family, don't delay. Don't procrastinate. Don't put it off. And I'm sure you're one of those that are thinking, yes, I'm one of those uppies talking to me because I have been meaning to repair, but I just haven't organized it. All you need to do, family, it's not hard. Just pick up that phone and allow me to help you organize the builders, organize the quotations, organize for the work to be done, organize for the money. So that's what I'm doing, and I do lots of other services, but mainly the debt consolidation space is really my core business. So if you're paying a mortgage, if you're paying another credit card, or you've got a car loan that you bought last year and you're struggling to make the payments. This is the story that I get all the time, my brother, is that people have probably overcommitted themselves and now stuck, not sure where to go. They listen to you and me on the radio, but then on the other side, they're not sure how long their job will be there. So security is a really big factor at the moment, my brother. People are undecisive what they're going to do. So if you are undecisive about your finances and your loans, and you're not sure how you go about it, or you're not sure what to ask me, or you're even not sure what to say, because I get people that will say that to me, Api, I don't know how to go about it. I don't know what to do. And if you're one of those people,
I urge you and I encourage my families, let's get ourselves organized for the winter. Let's get our finances organized. Let's get our families organized. And give me a call on that number, which is a magic number. And I've learned this in Samoan. And that's our Olua, Ovalu, Fa, Lima, Tolu. Excellent, Api. Mbona whawhau mai la tunu a lot of finance society Api or finance director mo oe mana mia se refinancing po le renovations po sa malanga tau lata mai le Malu umana batuna telefoni Api mo oe pena bala wana yai mo sip society mo oe ne foi Taeao. Before I let you go, Api, you used to have a mobile service. I mean, people are getting busy every day. Are you able to go and see them at their homes? What a good question, my brother. Yes, it is. Because that's really part of the service. Because this is finance, I like to come to the home for one main reason, my brother. The information you give me and the discussions we have, it's confidential. So it has to be done in the confinements of your home where I can come and we can sit and we can have our private chat. That's very, very important. And, you know, nowadays you've got to be careful with scammers. So people prefer that I come and see them face to face. And guess what? You know, the other reason why I like going to the homes, I get to eat cocolation. And last week I had Pisupu and Galo. Wow. So, hello. Okay, Api, give us your magic number once again, please, in Samoan. Thank you so much, my brother. Olua, Ovalu, Fa, Lima, Tolu. Excellent, Api. Whawhetai lava. Thank you for your time, Api. Mariele aso. Thank you so much. Yeah, me take. Whawhetai lava. Api o le finance direct. Nawa batu lan telefoni o lua o baru whawha Lima Tolu. Toi valu bino tolo talo le tula e valu. Tau tō mora Samoa Lima i tola moment po kalame Malu le Taeao tātu iai. Lona se fultol nei o aso mati o le tara fola lua fe lua se fulu ma le lima ma lo lava fola Mariele tanu. Tunai matia. Tuna bailua. Second Taeao.
sali se te te fo. O matu pasi le lua, o matu pasi le ono e toe o pasi o mai ai o ti apolo. Hey girl, o maua e se isi a po e a girl, e pia ua o mau e ia oe, ali girl, pia ua e kuia o iskui moe, ke le lo mai lo fia ai tu ia oe. Saya Frank Sola sinela le boile ai nei awala moi fale sumpa mai alola sumpa so mataro tala mai Samoa nei foi Taeao photo do mino tolo talo le tula Malu o kala bin balo le Taeao le Samoa spone mai tolo mo so luma ya le ka ko wo Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa yaso taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa o tātu o tunu o nei fo i aso o tātu mafuta ma wheroa i iau si mai alau whaafonga. O lo maulunga pēra tūlanga maa ale o a fianga o le soifua marolo ina o tātu tangata i Samoa. Ona o le ngase o whatungao. E pe ona wha mawina e le whalaptonga o le soifua marolo ina o le langi. Stasi reo lu i tau o lo whenga i neima le whalaptonga whaavai o whatungao o Samoa. E pe ona sa whaavaina le malo le tausanga e lua whema le lima. Le ua atoa le tausanga nei le lua se fulu tausanga. O le ofoina o tonga fitinga le wha mamao le toto. Ona ua wha le tonu whatungao ma le tu inatu o whautuanga. Wha pēr poro kalame wha lau i loa. Stasi reo ngā luenga whai pēr lo taulongolongo ai lo tātu o tunu. I le tāua o le vaai o se fomai. Mo le siakina o le ato tonga tāua o le tangata soifua. O le stofil nei vai aso o pa utonu i ai. Le aso wha vao malo e wha tāua ai whatungao. Ma ua langolango ina le sosaiete o le ngase o le kanesa i Samoa. Wa whaalia i se wha lau i leo le nei aso tāua. Le maua lunga tere o le tūlanga fia o tangata i lo tātu o tunu. I le ngase o le kanesa o whatungao. Ona o wha mai le pipisi e pe o le suka, toto maua lunga ma le tino puta. O lea tō tonga o le tangata so i fua e matua tāua tele. O wā e pe ona wha alia le so i fua maloloina. Na te ave esea le vai lea o ngā mai le tino. Ma le tele o isi ngā ruenga tāua e te tauai. Ona pui a le lei. Wa whaeloa i wha maumaunga, e ono se lau luas furu lima ngase ua tonga fitia. I le whale mai wha ma matoto talu na wha vaina le wha laptonga wha vai o whatungao,
i lo tātou tino. O ia fo i wha maumaunga o lo wha i lo ai, e tu sama le tolu sifuru lima ngase tau whatunga o le tau sanga i Samoa. E peo na si le fia, o le tasi leo o unanga al mtanga luenga le soifua maloloina, o lo ave i eive soa swani, e ese mai le malo e pei fo i ona fo ai, e le ufai pese le puni a lava se se leni na wha ata wai, no fo e se fulu e wha o ngai le tonga fitia o whatungao. O le tau mafa i mea ai paleni, ma ia inu le vai auni, se tasi leo whantuanga wha le soifua maloloina, mo le tausia le leo whatungao. O le tasi o whantuanga, wa ai se fo mai, ma fai se siaki. Wa mai ane ona saini se marienga e le teitai o le tātou malo e te mai tei pāle mia, ma se sui o ni fale mai se lua o le tunu o intia, i le fuafuanga e ave i ei ngase mai Samoa, e le mawhai na tonga fitia o tātou tunu. Se marienga le a mawhai e na au mai e ia fale mai ni fo mai, e whai e Samoa nisi o tonga fitinga mō ngase, e pei o le fatu, ma whai titi ai tupe alu o le malo. Wa whai loa le minstau le soifua maloloina, o lo sino le taungo fia le ave o ngase e whai e tonga fitinga i le atunu, ai taunga tā tele ni usira leo lo ave fo iai, nisi o ngase mai Samoa. Kei minge isi li akul ka ngofie o ave o kako mai inkia i la o Niusila. Ia le ala lea ua o isa kako se ngia whenga inga kaluai ma Apollo Hospital. Ia lea ua kako se ngia ma Fortis ma Artemis Hospital i inkia. Ia lea ua whakingo le so. Ia inka di kongunga to le afa whaingofie. Ia ma kau ngofie mo kako. El maise fo i kelo ngisi ngase. O lea ua fo mai ma kau whainga i e fisoka i mai. I kelo ngisi o kai me nga ilu. Ia whai lawa nga treat ia ngase nga i se whai ngisi. E o inga ma le kau o i le kako o tungu. Ia lam whakingo i le so le senginga. Ia maise fo i kulanga pe o nga iai. Pa malo whafkai le kakalo. Ia maka po i fo ia ki uke ma whaiwa. Ia maise fo i le le o nganga pe on ku inga mai a mes foi fucking inga ia inga im fai o nga mangu ia ai ka ko ngulo keli le fionga valasi rua pito fanua to nga manga ta fito se sele le min star tanga luenga o le soifua maloloina e pe si le fiolo te pena nei le malo se tasi o fuanga o le por kalambele insua tong fitinga fa fo mai fafo e pe ona fa nga yo ia fa lap tonga le nupi fa ia mau se por kalambele o si de sida le malo e mawhai o na whesoa soani ai, i le whaatupeina o tong fitinga i atunu ma mao. O le fionga le minstao tupe, le fionga lau timu ia fōwa le se wā ai, na ia te talaina le nei wā yaso le fono, a paanga tō tino le no whanga tu tonu mō por kalame o swing o le tau, le olo i Samoa e pe o na iai vai lima, i te tonu le no whanga lo i eira ofisa au tu, o le whalap tonga le sio manga o le Pasifika, po le sprep. Na whailoa le minstari te leino le whaata singa, o le nofuanga utua por kalame o swing o le tau, o lana mata whaioio le langolango le whalap tonga, o le sio manga o le Pasifika i whautuanga o por kalame, e whesoa sonia i atunu o le Pasifika, o sui a wai o le whalap tonga. O le titaleino le nofuanga le tausanga luafes fruiva, la amataila na ngā luenga o le tufa ma whaaso atu i atunu te tasi, to mai a o ina e langolango ai tau mawhainga whaasino lea, i por kalame tali atuai swinga te tere le tau. Ina ia fō i ai nisi o whaafi tauri manu tau, o loo whea ngai mātunuu o le vasa Pasifika. O le sui le malo i a pani Samoa, o se atunuu na ia whaatupe le fausia le no fuanga, na sauno fō i te leino lea mafutanga ma ia whailo ai. O swinga o le tau, e le na o ni atunuu o a fiai, ai o se whaafi tauri walaunga tasia umai, ma lo mātunuu o le langi. E lua aso o lea whaata singa. O le upatau au le fionga i le ao le malo le fionga tui me le li whanova le toa sua lau vi le lua. Tusi tau aloa le toa finga le ampasa fong o le malo pe le sauma po Belgium i Samoa. Ai wha mautu i Canberra le lau mua le tunu Australia. O le stofi umawai sa sauninga le mauta wha le malo le ao le malo i Vailile na tau au ai tusi toa finga le ampasa o Michael Coffin. Ma ia whaelo ai le tū mau peo whainga paanga malo e lua. Ai mai se lava i te tonu, o le Unia Europa leo lo mafuta whaata siai mātunuu,
o lo avea masui al whala tonga o tunu o Afrika, Caribbean ma le Pasifika. Sa avea le whaafitai le fionga i le ama malu le malo, i le sui o le malo per sauma le fisoa swani, a lona malo i a Samoa, e ala mai le whaalaptu putonga o anti na e Europa, o lo maua ise leni e whaale le iai o tātou suava i tau mafa, ma le pui pui o le soifua malo loina, mai vai la whai. O le mpasa leo per sauma mo Samoa ma Australia, whapea isi malo o le Pasifika. Manuia le nei aso, soifua. Talofa, we're the casitas. Talofa, this is Pat Lamb. Talofa lava o a o lapi marina, mau pelo li tio. I le radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo. Makwa oval poloka lunga la wala temi nel Taeao. Mai se lama tato lo malanga mai se sifo. O lau te wawa ia tu. Mata mai o le State Highway se furubalu. O le malanga mai le Green Heights. Whaasolo mai e le link ma le furuono i Westgate. Kua poloka whaasolo atoa. Whaasolo mai lava leo le poloka atoa na mai ai o le link o se furubalu anga se furuono. Westgate, Royal Road, Lincoln Road, te ara 2. Na power vanga le tau lolo va o Rose Bank ma Point Chevelia. Power na vanga le tau lolo e o mai lo i Point Chev anga Western Springs. Pa ia lava tau langa ukirani kwa po loka lava e le nei temera Taeao. Lolo fo po loka le wa le State Highway lo se fulu southbound nei temera Taeao tau lolo malanga le va lele o le link o le lo se fulu anga le tasi. Mata mai Puinu Road on-ramp, Lampi Drive on-ramp, around Rainbow's End, vanga polokana na nei temera Taeao southbound, o le luasi furu iai, tātou lunga le State Highway 1, le malanga taulanga iau ki lani, o lo tumauna polokana ba o takanini anga i Manurewa, papena fo i Manukau, pasi Manukau, anga i te irirangi, flow le lei, lae slow, ya lae flow ya ka polokana ba i o i Highbrook, around Tip Top Corner, Mount Wellington, Ellerslie, Penrose, Pasoro Dry Green Lane, Pasi Green Lane anga i New Market, flow de leite pa il tauranga o kilani. Tele usi vaengo awala, waweatu poloka fasolo atol nei temera Taeao, o le whamnatu masani Radio Samoa, avta vale, whamon mole awele whamon mua wanai whanau, o le temera leo pisi lunga na wala, wa matafo ina mori tamaiti la onga, temera kolose tamaiti lunga na wala whamon mole, awele whamon mua mo saunga le monai whanau, ya malanga le onga nei Taeao, tala la tamaiti na tulanga o lunga na wala, nei temera Taeao fo. Malo soifua, o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. Ua mawhai ona au ina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau, fitu whawha, lua fitu. Whaftai pōrenga malapenga renga le Pacific Finance, o lam whaina wina tuai le tala o le tau le painga le tamaire nei, i le tala o le tau nei taimana Taeao, lua se fulu ma le lima lo te wapai atu wai le vevela le e Samoa, wa te ale valu. E Samoa, o lo atata mailangi le nei Samoa, ma tele na awa o le tau le aso atoa. Se panganani se paenga la tino la pa timu lua se fulu anga ile tolu se fultasi tolu se fulua degrees Celsius mo lunga de vela le esa mo le so lua se malima lona maulalo te fata lo fatu le tala pa klame pa o malapra maru de Taeao o mai so se paenga na tino ile nei Taeao fo ma lo la le se fu maruia ya tato me ya tu le tulanga ile tau te vaenga Australia le temera Taeao good morning panga o maltara pa klame so se vaenga Australia le vaenga Taeao ma lo la se fu maruia le mo Canberra for fa olo ia le maru lu le air ne vaenga Taeao ala ma tele na awa le tau le mo Canberra vela fo ia le air todos futasi lona maulunga futolu lona mawalalo Vava tu sini Australia malo se fo manuia le mare malu mo le Taeao se furuiva olo ile malu le air ne vaenga Taeao o la fasolo le matua i sulu manta ngo file la ya ma o toile vevela le lua se fulu manaiva i lona maulunga se furuiva i lona maulalo o la sulu manta ngo file la le la tela vaenga sini Australia merpone ma lola por se fo manuia se fulu valu ma ngel malu o le Taeao se fulu valu lo ia le ne vaenga o le Taeao o la matele na awa o le tau mo to lang le leini so taimi lua se fulu malima o le maulunga na o ele vevela mo to le so se fulu valu lona maulalo e le se senga o le tau melpone ia matatou ia kilani le papa yatu temperature lo iai
ia mo ne fo yaso Brisbane Australia malo on sai o ngai le umanga fa le ia vainga fa la ngai na cyclone Alfred ia va tu nei ta as fo iwa ile malo le air mo to ne vainga le Taeao la fa sono la awa pa una wanga ni so taimi luas mo iwa mo lunga o le bevela le Brisbane luas fo lona ma lalo malo si sa vili pa o timo telo vainga o Darwin le so bevela yo le todos fu tolu lona maulunga lusu lima maulunga o le bevela le i Hobart la matele na wa le tau le ne yaso susul mata ngo file la i Adelaide todos fu tolu maulunga le bevela le fa mawina mo ne yaso tofi wa tato yain spruiva le malu le el telo vainga Perth Australia pasoro marosi sa vili pa timo los fruno maulunga le bevela fa mawina ya mo Perth Australia tele na vainga Australia mal tulanga ile tau ya mo ne foi astofi wa tato dia se mal talo tau le no fanga fasalanga radio Samoa tama ki makaudo spruiva ia ia malu ne vanga le Taeao baba ya tu lewa matana suru mai le la o winga fa ma wina le tau to mau ona awa olang de le tau le aso atoa ya ngi maria ma sabidi mai sauti si sifo to mau le loso far ma lunga de vela fa ma wina mo aukilani ne aso su fa ona ma walalo Taeao pe audio le aso suru matanga fina la tele vanga aukilani to tusa le vela fa ma wina ne ma Taeao loso fa ona ma walunga o mai ngai on tuatu ma nei fo suru le la sto nai fa solo fo suru matanga fina la le aso sa awa olang de le pa una wanga na so fo ma na so lang de le so lulu o mai solo mana ya Fama bonga na tamai na wai tau nei vai ngona Taeao tato lo lalam papa au ni se vai ngona kilope te tonu manato lo mavia male tau mo tau le nei se fo tato dia le lofo mana le leiro tato tu Ua loa le tautua le Pacific Finance in nonga tupe mo so se wha moe maliu fai puiponga aso whanau sa whai whai ngā malolonga ba so se wha lawe apa lai nei lo le pacificfinance.co.nz pe bala au le oval sa lau fitu whawha lua fitu e talo sanga sauna nonga tupe ile bao le 5 se lau tala ma le lua se furu hawhi tala e lua minute whai lau talo sanga online www.pacificfinance.co.nz ai tasi le tu lai whatali e se tali e iai ai inga whabitoa bala au lo le Pacific Finance Limited ile oval sa lau fitu whawha lua fitu oval sa lau fitu whawha lua fitu Se folo male lima le wate aia le tu la evalu a whaina MCA le whata fitio tatu tala mai Samoa ne mai aso o la te whasala wina mo e pēr tala tu la se folo male lua le aure le so male fitu le poara ne o le taurunga tatu tala mai Samoa o le ne mai aso le tala valu e le Taeao pe auri lo tu se fo mana mato malo se rawa e whafonga le fo whalongolongo po e silfia wau lo o mena o li butia lo tupu le atinu pele i Samoa o le whamaile o le whatunga o Polykinesis. O nei he pe ona maua mai tala mai Samoa o nei ia le World Day. Mo le whatawaina o whatunga o Polykinesis pe ona iai. O lau te titelo atu. O lau tu pe ona whaalia Dr. Augusto Cesar Horace dos Santos Jr. Mai le World Kidney Day Joint Steering Committee. O le whamanatu le lalolangi atoa o le aso le nei sfutolo mati o le aso e whaatawaina ai ia le waaia le lei o whatunga opo kidney so tātou o le autula po le theme o campaign o te usangara nei are your kidneys okay po o a mai ia whatunga o le lei ma ato toa detect early and protect kidney health. Lana winga ia vave ona maua pe a whapio ese wha le tonu ma ia puipuia le lei ia le saunga le muma le lei ato toa o whatunga or campaign na malau tool o kidney day pe on tatu iei le so vanga taua le na ia vave ona i loa siaki po ke mai a tatu whatunga o pe ona iei ia matua i whaatawaina le taua o le ba aia le lei ia po le emphasizes the importance of early detection and prevention. Ma to foi lao le tawalanga se fo manonoina e silil puipuia nai lon tong fitia lona winga a vave ona silfio tau wai a faina ia fatunga ia vave ona vai fo mai ma faise tong fitinga ina ia puipuia ai le yo te me tong fitia e olo ke me konfiki ai me la le tup wa kaule mayangi ngase nei New Zealand tau la tatu tatu Samoa e awa ave mamau o in kia tau sial por kalame e watu foma e mai inisia tunu e whaia tong fitinga i Samoa e pe manga yaku ngā o la winga la utala e mana ia o ngase uma
o lai ai ainga ia matato support mo nai ainga mo na tolo ngase ai ave mau lo ngase o inkia o lona winga la ia se bangar ka isonga se sionga ainga o inkia so swani hane yai talo sia o lo te whanongo longo talo sia ia awane i le leile malole ave o ngase intia ona ole taungo fie ai fo ia le mai nei usina ro taungo ta ia e te sirfia le ma o loa so se mea taungo ta ole mea le leima ato to le winga famtalanga a fa pe taungo ta ona ele lei fo mai le leile va ingo tong fitinga ole melana sile mana mia ai a fa pe e ko fie inkia ia a mai o kero lo kwa ko ngi e do le leina vai ma tong fitinga tato mai ave intia ia tu langa na lo ia ai alanga o le vaenga le vai le lau tama ftanga o na mai nei vaenga ko anga ingu vai uli e le vai onga mar vai somalie ko anga ingu vai paipa manga nga fa punga le vai ingu na so ako ai ava matoile na ai ole fa manatu ma le autor nei aso sfutolo mati kidney day world kidney day ia fa pena ona officially for oia o fa pena for ya are your kidneys okay detect early and protect kidney health o le autura na ia o the World Kidney Day pe on tatu ne fo yaspa mangai nga ia mana ia siri fo o ia o le fo na siri o ia o mai ka ia le ke ko anga ingo vai so uma fight exercise ko nga ka ulan ma los mai ia siri nga ka ia tau tomo le samo fo lima e va toro amo e no fo ivo tele tu la balu o se mana fa fonga tatu ma fa samo nei Taeao. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le whale o tū mua mapule e pola i whetalainga. E whapele mau o pule ono i Sawai e au fiai sa le aula, sa fotu la whai, sa fotu, vai singano, sa tupaitea mapalauli. A o tū mua, e whaasino le ia le ulumoenga, tui sa mau malufilufi. O neima Malu e li o i whetalainga. Ua iei au lape, ua uma o na taoto, e i loa ai tūlanga o tū mua mapule, ma e le so o na launga ai seisi, awa ua iei lava to, pe a titi tō ngoa Samoa atoa.
Malo pese. Alua o kou pua, alu o kou sausis me malos. Kau siskas. Malo vavtai dole o le mea ia o fa fianga fa nga no a fianga po mo tele sala fa lo fa mai e tato ma fa sa morni foi tai fo son qua me malo sia li le mea ia ka ko mo po o li fia mai Maraya, to tomo mo sa mo sonema e batolu amo o mai tato ma fa sa mo le le mo ngana ma le nganu fai kalkus pa ia fa malo sia mai Chris o mai oi Germany for the tola wo wa mi ukto ni teo a vi ere tu ni teo a le fe min no le ta tu ni teo foi bai a wa o le li lo wa tu o le o ta o fi lo mi mata o le ua fai atu i te oe aua i te fefe o te whaatu o te whesoani i ate oe a e mena. Ne whai minu maguru mu tātu nei te apus whamarosi mu tātu. Whame aua o au. O le li ilo watua o le ua tā ofi lo li mata ua. Ono winga li friend no winga friend eda e tā ofi re tu o tatoa. Tatou lima tamata wa i le aso nei e rifu. Tatou tano la e whaire tu e sau te te o whaatasi e na te tano ia e tau fiu tatou e tau fiu tatou lima tamata wa whamea me a wa o le li ilo o tua o le ua ta o filo lima tamata wa le whamea doa i le se vai ngota tatou ma foi mai
o le ua whai atu ia te ue. Awa te fefe o te fesoni ia te ue a. Nunu winga li friend le whai meni ne mau po le whai me whetaringa le tu whai mai awa te fefe a. Nunu winga tātou li friend au ne tatu popole se mea. Au ne tatu fefe a. Au ne tatu whapero wo o mai whawhita uri wo o mai poponga o tatu o. Tatu fefe ro lai a li friend a. Aise a. Au ne tatu fefe a na le wha malo se mene mau mui tātou. O le tuane tea tau fio ta rima tama tau a different me ofe a different me le fetalai me le maude mo tatu for me au te fefe me au te fefe o wa o te soani te o eva ai la a different friend au ni to popole la se metas a different I wanna de tau fio le tatu rima tama tau e to fe soani for ya te tatu a different friend Tato mauna mo tato nei Taeao. Family tere tore tu moto kapres mara frame ne so fa.
talofa o salmasinga fale lua tim toilolo o le loia Samoa. Whapitoa la o nanga I mta uputau immigration, pepa malanga, tangata overstayers, so stoinga visa. Apena foi le taxation, por tu la fono tau la fonga. M5 foi on o tau avena mta upu fal tu la fono I Samoa. Whamal mole vidi mail numera, o iwa lua nono, o tasi lua lua. O iwa lua nono, o tasi lua lua. Whaftai. O le agonanga le sape mawai o lo ananga tae o TV, speaker JBL, telefoni Samsung, moenga Sleepwell, City no 4, pusa aisa ma o loea o ngā I leo mukuka. Maua foi o lotu aisa, vai tau mawha maisi. Tutongi I nei New Zealand e piki alo a ingai Samoa. Whapsotai mai le Facebook po le Instagram a le Sapa Pia Samoa, pe emaili mai I le buy@sap.ws. Sap, lau fale o loa numeratasi I Samoa. Talofa Samoa se ua tinu pele. Ua tatala ina nei la mātou whale o loa o le leata I lai Super Reds I le Onovalu, Michaels Avenue, Ellerslie. Molo fifonga tau mafa. Ua maua nei le mātou talo fiti I le iwa tala iwa I le kilo. Talo Samoa I le valu tala iwa I le kilo. A fio mai loa I le Onovalu, Michaels Avenue, Ellerslie. Po le telefoni mai I le olua fitu. Fitu. Lua lima, valu fitu. E fia le mona rental se whaalau I lo antula na whaabitoa molema sino Februari mamati. E losful po sene ua pa umaula loa I le tongi pe antolu aso pe silia tu foile te whaongai nai so se ta vale. Ma bawailo avdo I le se I e afe tala Samoa I le whai unga o le basina. E ma whaiora piki le ta vale mai le malawa lele I whaleolo. Polo tanto ofisa au tu I le fua. Pe mamuli atu foile whaletali malo o lo e wha mautu ai. Ai ngā whaabitoa. O lo ia tanto insurance e te fili mai ai ina nei tupu se whaalawalawe ai o lo o iai le whaamama avenga. Ma tu olo iai le tanto account I New Zealand pe lafo sa fo I le moana e whao ngā I le Pacific Easy pe whao ngā fo I lau credit card e whaatino I le tongi no lo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi onono. Pe asi le tanto Facebook o le Moana Rentals po le upenga ta whaailangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paanga e taitoloina oe a o e malanga siasi I Samoa. So lua se fulma lima minuto lo tolo talo le tula e wata pauna minuto lo toyo tautua a le Malu le Taeao. Radio Samoa mo on ngai Taeao. Fela boy fa fonga Monday time le Taeao tono lo ta vale morina to maiti na onga Malu la von sai. Tono fa fainga venga Malu le lo su tu ma favor nei Taeao. Malu mo to malawa ta boinga na yo taru matua to asin sino na to Malu fa after lava. Look on Facebook, mari YouTube Radio Samoa. Ona fa tu on pesile mai Levina Records. Le fungala alu ngale war waku.
Tro mo wada Samoa spole mai wa taru a mo o mai funga la au lo tonga la au nei Taeao e a ofia mai funga la au le Taeao o matala le mai le Taeao fa mai la to e mara mala mai mene o tonga la au e tala noa mai funga la au ia te oi le Taeao ma le Taeao o ke fiu ka fa vasenga po le ale winga le fam talanga e tala noa mai funga la au mala au ia te oi le Taeao ma le Taeao a tonu fesota inga ia o fofoanga le tua e malama le leile pale ali o ana ngaluenga o oe ma tangata uma e me o fofoanga le tua na whaia e o foi lai la e ro la tau la tantonunga a e usua tu Taeao ai matala mai ia le funga la au o le Taeao uanga ngana mai le na funga la au le matango fie the beauty of the Lord i lea Taeao ma lea Taeao whapena fo susuru le la tau a susuru le la wanga ngana mai ia le la ia te oe mau o kasi alofa le tua le matango fio le nei aso ia le ngala ia o tulanga nao ia le nei Taeao po fe lavo e iai po lea fo le tuai ngā savaninga lo tātu iai pe tele whawhitau le whengai mai tātou vai e susuru pene lao le lofa le tua se i whamanatu atu ia te oe aua nei tau mia tātou lalo ia mea o whawhitau le nei o langa o mea vai ma mea le eise wha moe mau ai ai a tau la il tātou vai i le tua e tele atu nei lo whawhitau ai o kā koulunga ringi kai au so le kei loa o lau te nofo ne a o le pese o lau kei ngofo makau whawhasenga atu le headline o lo ilunga o se tasi o penga te whailangi le Radio New Zealand o lona whapera tā nia e whapea, how much cash can you withdraw from your bank? O te loa lalwha Samoa, o lea te leo tupe whaiona e talaina mai i lau whara tupe. O ke nei loia ki oe po e tau mata wina nei vai taimi. Ua le tutusa whara tupe i aso lama taimi nei. O le winga le tala, ua tau le mawhai o nei alu i counters fo ia po e servinga oe. E tala maingi kupe, ke lefa se kupe ke mga mia. E kau whisiringia na vaenga le lava po o lato cash o lo iai te le loa wa whamai lato advice so stangata e fia talasan kupe ki lea 5 afe pe se 10 afe e te tau ona vave whaailoa iai lato ina ia lava ta pena i lato langa o le kukusangi vai kaimi vai taimi la po le arke de o la withdraw e whai pe se 5 afe e a kualvanga i konga lako se whelam kwa i kele ar cash la iai ar kaimi ringi e pe e fori ka mai wa kau e sir ka vanenga langi le wai wa kau le ingi ka ko cash ri ya la ku voi o fa mai ke kuri o el masingi ke alu e ka lai lo ku pe withdraw lo ku ka le lo pola le me jo e masingi ngi ka mi pol me ko ruafe pe ruafe ko ruafe le me dem fenga kala mai masingi o va ku lo e nga lo le counter fa e pe a ku fa mai sa ka nga ba ve fa mai se ka penga ku po la van ku pe wa le lo po fe wo e ku sone ai ko fa pe ona me ri la lo langi ri la ka wa ngi cash ri nga o ka se feo e makanga ka ri pe a suinga o manga lo langi de wa ai to se fulfitu minuto lo to talo le tula e iva te pona minuto lo to le maro le Taeao semi atoa fa vi fianga le Taeao fa te fa te mai fa te dia mai to tour so spai ngalo e mai bo mai le time le Taeao Only you feel to tupulo utino wa omate ia ina lau tupua lilo yeah le I e fa apea funa ua oiso le aina o fa atali ile vai se imanino e lafu ala batama se ungongo Epo ua fo I aele o lango E asa o le faiva Aile asa le masalo Walava lia le faafetai mo le faalo alo Yeah, yeah O anga lava nei o mafutanga Esa o ai ulanga tu
cha. And okay, now you go. You may part ways now for sure. Take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best. Yeah. Wanga lava nei, oh my futanga. Isa o ai ulanga tupulanga. E uma o teie, oh for itama. O mea lilo for idualia ina uma ile ala. Ooh yeah. Tele o aso tele for itausanga. O mai tau pe sunga wanga. Yeah. Semulinga fo I le tene ale sefi ole ata. If I yolo fa apa pomua olo se ifanga. Te fa amawa lunga e te fai fai tala. Te va ai mawala lolo fa atau va. Tau no uaile upu. Do not judge the book by its cover. Susu ema e fai tau ia e malama lama. Yeah, yeah. Wanga lava nei, o mafutanga. Isa o ai ulanga tupulanga. E uma o teie, oh for itama. O mea lilo for idualia ina uma ile ala. Wanga lava nei, o mafutanga. Mafutanga, yeah. Isa o ai ulanga tupulanga. Tupulanga, e uma o teie, oh for itama. O mea lilo for idualia ina uma ile ala. O rengi mea koe lilo ngi kupulanga o ka ko iei ua ngā aripu e ale aka ku lunga le Facebook ia ua iloa umai an laulangi mea o le kupu i ngei New Zealand. Ai se vai lau ka vare po o whaire full service wha mone mone ua le vang whakare marisonga ia Victor e wakunau ka vare si a whaire full service ma se I vai le warrant of fitness pe le masinga kasinga i a lau ka ko le masinga code so ngā Victor le Taeao World and Auto Limited leo fantas mai tuli po le Taeao Victor ma lo lava ngā lua uso good morning. Ya, se tō mama langi mālawa sunga ta mai ni tau, mālo le mansai, mālo koe tau tua tunga sunga. Ya, whataro pa koe lau ta koe ngā marisa mo tono mo ta malawa ni tau au. Isi whai na wasinga duenga, ya, se le muro sa, o le rewa e kui whakua. Sa sing porokara wala ta vai. Yeah. Me ta uaro won sa. Yes. Ya, riki o whaari I te mine porokara. Ya, pisi, ka wanga I loa rei pisi. Saore le. Ta wara wale, sa I noa wala, ki o umara wane, ki o ye. Saore le lau sunga Victor. O ka fiu e whawhango o re lalkai au re ka ngale o ngol kai mea ngai usuna e manga i flow le traffic. Ia le lafu ka au sokungi. Ia le mela le kupungi. O poro. Ia mangingi vai. Ai saore le ia. Malo so, manel advice. Mai tani poti le nei tai hao. Okay, sa feita vai mo masa no, masa sa so pompe. Sini mantua, ke su senere de pa uka pe utro tava ni ya maso o li wasasi. E dua sala di mono ka ko tiso sala ba ba sendi. Ya mana tolu Apple Card check si ngata folera o point card. Scan to na sa so faro lo e mo lo discount su sendi. Ka pe utro sa ya maso awone ngalo ke la kon kesi iba PG kilogram. Ai trio ya na di wasu fitu tala ti tongia fa pengo e le la kon kesi ya fa so kon kesi ko ia whainga swapa wako sa wha kisi fōua e tūra kon kisi ngō leanga na re whāsu tala umata whiwhio. E wane I ngaloro swapa me se whoro no mea I tūtoi te no tato se. Te ngā wha e lawa te sida ta se rau tala whātu marota I le tato ponte sindi. O le tato whare sindia o mato tua tusi tasi di mataulu I stama ki vau. A ka pēr ngai fia whero pu service ngā ta whoreano tasi se service. Ia vidi mai puk maroa noa a. Tēnā
ke ku ua foi mo kamala ni tai ko se kilo ta vale po la vale so po la vale vai ya ava pe nga wo a pore dua ka usa ngari fero ku se vesio ku mai e pu ka vando fero ku se vesi si inta so parisini di fina foi ma tu ta vale ava pe nga ku fu ka di filo usa ka di famulunga ya ore dua inisi ma le tole inisi ro o lo di fina ia ma tu ta so polilift ko snoko ta to lowing o le pu pas fai tongi vai asu o le snoko ma pu pas e mal di fi fai tongi vai asu e lua su tala te mina mata vai asu ia e mo solo gata se tala ta te mosa ma ia ma to ali ki life ta to fair to be with facts with real pi ia ma to pa le ma to no fa ko sa ta te ni pa le ton ni menga va ai ua mata na ngarianga ia mo dia su ma te sport ia mana ta ko skena yang ana ta skena skena turani ma ero abale na ye ke por e wor ia lua su tala te pa ta wo ia pa tino ita to paresia ulangana va pia na ku ko pero te poro ta vale ia vidi ma ya poi mina ga ko ya ni ma le booking ata pera ki wale ki so o ta wale sa wa ore o ku na na lo moto ta va pa ta va igual ta va po subikas ta poder ta subikas ta supiki aku o mante te pa ma nei o lo mo ta toni ferenta o le highlights mani sen o mana rifi mante te ma le ta no como fa pi to ta supika pona e te nei sai o feeling fa pecho ta va to tono e ke ma te e ma te na va se ta va ko pa ma te na tu lang e mo te va ke aspect ma ia ma to me te telefoni o i va ro fitu fa so dua o i va ro fitu fa so dua o tato pa pa i le to atu si ta fitu sru pe o ta lo mo te se ki me io ma ta ma sai su dima e fa i dua sru mal dua sru dua i no te me ne le to te ta ko vi mo pa i mo ta te solo de net dua sru inisi o le lamu si liva malangu luide e le ko kire ka ko vi mo o ia ava pena ko so esa o vi mo fo veita polo highlights polo mesa pt50 pa ko vinga do sulo farina ta so temene e mo tra malauga se la tala to ta varia ma to ta pe fa pita wi le due su inisi a sulo na rauto de ia ma to pulile ala ya ta no po fa ia ma to ya polo boy da se pu ko ala ne hasta fue lo mo se pa to ta si to dua to sulo ma to di ma ava pena iso po wilia ngai ya ru to ta si a te ma ko para ko principal pe ma tu to po di ma ngai dunga ta vale le aso de ta okwa hyper le to lo se to sanga ole ta vale na mo le pa yaso lo po mo lo sa te me ma pe me i ba su kala ta ta to le su pe hasta pe le pai ma de wis po ya ava pena e se mo se de wis po e se se lo ta vale pe fa so to lo ta vale ya sabia mato de mis code y ta colala y bo ole mete ta telefoni o iba ro fitasi to tolu to o iba ro fitasi to tolu to o no me ta to pa o que si me llama que se sani me temen hasta lo va vai de formación no ya cuando lo fai por filin man nei Taeao ya no tengo fotos estoy ko mai mandio Victor of time only potil nei Taeao mo ni for I favor ole nei for I aso tofi a ole I fa mai ale porque la me marure Taeao o le asosan nei makale lo kalenda pe atajo di lo tu se fuma mato manosi e ile lunch free fanau free lunch a motato uma e fai o East Dale Reserve Avondale e talala lava no motato e lala I Avondale mai sivanga uma ai manga o fo ya ke malanga kwa ngai sauke o West ai ia me ora manga yanga ole a mata sfulu ole oli la foi mo leva no mo food paso ia o tala fe ngore le ale mo ne vai taimi ole a kon karse fango tanto ia so maka le lo ka lena a te fam na tu atu pe audio tai ha lo tu se fo mata marosi a se fulu lo na oli is there reserve ia ngala e fa ko free lunch manga ia nga yanga I lunch free nga de so kupe mo wai umare lo ku ko mo lo la ko yo manga ia nga tara programa na malu le Taeao fafte tele lava Samoa lau te talo malau tapo inga malu ila vada nei aso mana tua pea olo iei ao lofa le tātua tua malu tia pero tu si foma mana mana si au tātua fa lau nei aso fo tawai meni lau auna se fo mai malu ia
mafau maele le masina ua vaia I lunga o maunga mafau maele ta la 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 ta la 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 ta la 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 Fia uale ngata mailea ta la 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 ta la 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 ta la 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 Samoa wa uneo imoa uletoa ualeva wotia isema osia umeaula aua pamo imoi tofatu Tau ole ase ulo uva yanga ileau Tilo
Baby, lomaki. Hey, hey. O te whaatalo whātu I lau whaafonga angai nei fo I Taeao Malu le folau. Alo mai o tāna la Radio Samoa. E to mua tu talo le nei fo I Taeao. O se taimi ele o toi mamao whainoa I le aingo le fita na whasi o tia Ukraine malona tino I le savalia I le tolu tausanga talu o na maliu. O Dominic Evelyn le na whasi o tia ia au kuso le lua lua a o tawa Ukraine I le taimi o loo ave o na livi mai le Defense Force. O ke topa le lua ma le lua na whaape whaafo ia nei e Lucia le tino maliu o Dominic, peita ai. Na o le tino maliu o le fita Amerika le ana mali liu vaatasi mai ia, le ana whaafo ia nei le tausanga lava lea se ia o mai ia na nafi, whaafo ia nei Ukraine. E le o mauti no le mafu anga tonu na wha umi ai o na tawhia pe Lucia le tino maliu o le fita kiwi ia Dominic. Ma ripotio le ana tau whai ngā lulue ko ne sula, ma le tele o isi pūlenga I le lua ma le awha tausanga tāluai. I le mawhai e whaafo I mai ai Dominic I ni usila nei. E tu whaatasia talo Taeao, o lo whaatali le momoli ina mai o lona tino maliu I ni usila. E fast fulu malaiva tausanga le matua o le tamā wa molia ma e tūlai I luma o le whaamasino ngai le so. O na o le whaao o lima mata ngā I se teile titi a onga. O lunga le pasi Great North Road I Greyland na nafi le Taeao le ana tupu ai. Ma o nisi sai lunga le pasi le ana vave ane matuli ese le ua molia mai lunga le pasi. Mo le maua nisi o le pasese o le taimi na alua tuai le ua molia ma nofo I tafa ane o le tamaita ia onga I lunga le pasi na ia whaia I loa nei ami o ngā mata ngā. Whaafetaia le anga le leo e na fesoa soa ni ane I lea tamaita ia onga ma e le ngata I lunga le pasi a o lea fo ina Sava Valley momoli I lana onga. Ma liu na tamaita I talavau na soa le traini mata I waikato I le awa uli ana nafi. Te o le tolu I le awa uli le ana tupu ai ma e whaapeo le ua maliu e a onga I le polisi o mata. Lea e lata ane I le nofuanga na tupu ai le nei whaalave. Reporti a leo, e ui I tau mawhainga le o whainga luenga e lavea I mailo na soifua na maliwa I lava I lea no fuanga. Reporti a le Herald o lo ta ua mai ai o le train e whela ua I e uta po le freight train ma I wha maoninga le Kiwi Rail e le o se awala kolosi lea na tupu ai le wha lave. O lo o wha asolo pia nei su e so enga masani leo wha pia nisi o pūlenga I le nei mata upu. Whai tau se lau tangata wa sainia le petition e whaatu ma wai pēr se vaenga le State Highway Rotorua I le Sawa, e valu se 10 kilomita I le itu la. O le so lea e tapu ni ai le avanoa o whaatala noanga nei e tatala mai e le NZTA, e whaali ei fina ngalo I le toe sui o le Sawa o loo whewa I eita avale. Ma I ei nisi o awala o lea o komeki lavo na sui, nisi o loo toe tu umai le avanoa e whaali fina ngalo ai tangata lau tele. Silia ma le 5 se lau wha se fulu saini e o mai le taimi tu ufa ata si e talo Taeao wa iai. Ma o le vaenga tonu o loo iei le whetau la ingo a wala I Waipa State Mill Road ma le State Highway 5 le o loo a ngai I ai wha atala nuanga nei. O le nei petition o loo sau wha ata si e ma le talo sanga a I la tau o loo tutu ma lo si e lango a ngai le pule nuu ma le pule ngā nuu. I a la tau tutu wha atasi. Talia le so upo le NZTA o le awha asolo I longa masani ma fua ngai iai le wha ai unga. Ma o a fo I suinga o le ao o iai o le aloa ia umalea mai lea somua mua Iulai lea e suia umai maisi awala e pei ona ta oto mai ai nei. Ma tala wha ai ua tali mai le Unia Europa ia Donald Trump maana la fonga wha au popo. La fonga wha au popo nei a Presidente o Amerika e tusa ma le 2.4 piliona tupe Amerika. Ma o le talia le Unia Europa o au mai, o le totongi leo le 2.1 piliona euro, tusa fo ilea ma le 2.4 piliona Amerika. O le uni le nei o loo iapu, le afe wha ata wa inga mo le 2.5 atu nu o loo ilalo o lana wha amalu malunga. E le ofia to ilalo fo ile Presidente o le Unia Europa ma iana saunoanga, e fai fo'i o le tau mawhainga o ngā luenga I Amerika, a o le mawhatia fo'i o bisinisi Europa la tau. A o tani mai ai la le Uni la fonga I tutusa le lei ma la fonga o fofola mai e Trump, o loo iai lava le tali tonunga o le Presidente o le Uni, o loo matala lava pēr le fai totoa mō wheuta na inga. Whae o tuaitala la Radio Samoa, manu ia tele le tala.
Ua mawhai ona awina atu le tala o le tau Iaso Taitasi ona o le lango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua fitu.